ไม่เคยคิดจะเบื่อใจทำไมความรักที่มันเคยหวานสวัสดีครับเปอร์สวัสดีโรบอทด้วยนะครับสวัสดีน้องมีนาครับคาปิบาร่าสวัสดีครับสวัสดีฟิลส์วินเทอร์ชมพู่นะครับเบสพีทสวัสดีน้องสวัสดีมังกี้สกายด้วยนะครับสวัสดีทัพนันด้วยนะครับผมวันนี้ใครแข่งบ้างใช่ไหมครับวันนี้จะมีอ้าวแล้วทำไมภาพกูค้างวะขอบคุณกันฮักนะครับสำหรับ23 เดือนขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับพี่รับสวัสดีน้องนนท์ครับสวัสดี TND ด้วยนะครับผมจากแอมแดงนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่บัสสวัสดีนะครับผมวันนี้จะมีคู่แรกจะเป็นอะไรวะเปเปอร์เล็กเจอ DRX ครับผมแล้วก็คู่2ก็คือทารอนเจอทีมซีเคทนะครับทารอนเจอทีมซีเคทไม่ดูมวยเหรอพี่ไอสัตว์ดูแข่งก่อนตอนเนี้ยเอาแล้วไม่จอกูเหลือแค่นั้นนะเออทำไงอะDeath match. Warm up. ขอบอกแบบเว้ยเฮียวาร์ปเฉยสัส I can't see them yet, but I can feel them ขอบคุณ getting ครับผ ready. ม Fight. I will find you. Put down. ซุปเปอร์เล็กเจอนาบิวอ่ะน่าดูอีกTalla. แล้วมึงยิงกันคมเกินไอ้เหี้ย 3 out of 5. ขอคู่ดูจบครับผมช่างมาแก้เน็ตแล้วOuch. โอ้ยเด็ดเค Hostile removed. Dominating. One dead. Goodbye. Out of 5. No hard feeling. 4 out of 5.
One down. 2 kills remaining. ดีครับพี่บ้าสสวัสดีครับผม Enemy down. Five kills remaining. Foolish. My eyes are better than yours. เลทเท่าไหร่1,440คูณ1,000ว้าแม่นจัดไอ้สัส 1 kill remaining. One rat left. เฮ้ยเหี้ยโคตรเชลไอ้สัสยี่ชิวจัดเดี๋ยวนี้บัสเลื้อนอยู่ไหมครับ ไม่ได้เลื้อนไม่ได้ดูนานไม่ได้ดูนานเลื้อนผ้ามั้งไอ้เหี้ยไอ้ปัญญาอ่อนแม่งเหี้ยกดเด่นแม่งแล้ว feel good อะ feeling good อะสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมกำลังยิงทางหนึ่งอยู่ แต่ก็ได้ยินอีกทางแหละครับผมหันไปเล่นแทนปู่เทพจัดน้องมันเบสิกแล้วกันมันคือขั้นพื้นฐานครับคือดีจัดพี่ว่าผมรักพี่นะรักเหมือนกันครับน้องทารอนไหวไหมวันนี้ทารอนได้ตัวตึงอย่างคิรัวไปแล้วก็เป็นไทย5สื่อสารกันง่ายขึ้นผมว่าน่าจะไม่มีปัญหาครับอยากต่ำๆน่าจะ2-1ทีมซีเคทครับแต่ทารอนนอนมา Death match. Warm up. ให้ใครพี่วันนี้เปเปอร์เล็กแล้วกันไหมเชียร์จริงไหมEven with numbers, anything can still happen. Remember that. Fight. Forward! Opposing. โอ้โหโอ้ Return to dust. ยังคนตีในสัตว์โอ้โหแล้วนี่ Cipher removed. สะบัดวางตามมุมแล้วก็แบบวางเป้าดีๆอะครับผมที่สำคัญวางเป้าดีๆพีคแบบจังหวะแบบทุกอย่างมันสำคัญหมดนะครับเกมยิงโอ้ทีนี้โหดจัดพยายามจินตนาการไว้ครับหัวนี่มันเมื่อวานบัสบิดแล้วใช้หรือเน็ตหลุดเน็ตมันตายครับผมนี่มันตายผมไม่ได้ตั้งใจบิดครับจริงๆ
บัสฝึกท่าเป้ายังไงพยายามจินตนาการโอ้โหคือแม่งพูดยากเลยว่ะผมก็ไม่ได้ท่าเก่งมากอะแต่คือแบบว่าแบบจินตนาการล้วนๆครับ เล่นไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวมันจะได้ครับเนี่ยอันนี้คือช็อตปัญญาอ่อนอันนี้ก็ปัญญาอ่อนครับ Good attempt. Ah. มาแล้วเหรอมาไวจัง Four down. เฮ้ยเฮียคนแมวเข้าเซ็นเซอร์เมาส์จัดเลยพ่อเลี้ยงแมวนี่เฮียถ้าตกใจ Remove. Be at peace. ดีครับพี่ชายสวัสดีครับผมคาราไม้ไอ้เฮียนี่เลย One dead. โอ้ผม 10 kills remaining.โอ้คมจังไอ้เหี้ยนี่วิ่งปัด 5 kills remaining. Eliminated. Enemy down. ยัง30 คิวเลยเฮียบ้าจัดYou fought well. 1 kill remaining. ไม่มีใครปาดมาเลยเหรอซัดโอ้เฮียพ่อมึงทางเน็ตขอบคุณสำหรับทับครับผมนาจินา999 2666ขอบคุณมากครับ I'm satisfied. ถึงเวลาแล้วน้องเอ้ยถึงเวลาที่เราต้องไปดูแข่งกันแล้วบ่าย 3ยังแข่งมาแล้ววู้ฮู้แล้วแม่งสวยไอ้เหี้ยแม่งสวยจริงสวัสดีอัพเตอร์ช็อคครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับทำไมความรักที่มันเคยหวานเฮ้ยทำไมไม่ทันตั้งตัวโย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 
round We need to get it fixed, or it can be a crumbling sort of sensation where it's like, oh Let's no, go, it's man! falling apart. So we'll have to. อ้าว see how it something ยัง ends ลง today. อยู่นะ something ยังลงอยู่นะ I was hoping they were gonna fight. I don't know if you guys saw that. ยังเป็น something นะครับ เยเฮดูผมละไว I think, I'm hoping that Paper X going out in kickoff, like you've already had some kind of rumblings of like some inconsistency for a long time before that. I'm hoping that them going out in kickoff like that is going to be their crisis moment that actually lights a fire under them and is going to push them to do a whole lot better. And เปิ like ดโหวต I นะ said, ได้ especially looking ส at วัสดี this ครับสวัสดีทุก battle, คน I'm นะครับ not ผม really สวัส sure ดีครับ what สวั to สดีครับ expect because for Haven, I mean, it's not เมื่อวานไปแล้ว played เน็ต since the เฮี้ยมาก off-season. จริงๆครับผมเมื่อวาน Hadn't had a lot of วันนี้ reps รอด on จั it. งครับขอบคุณ Icebox มาก is ครับแม็ก coming out of left field back into the map pool, and we haven't seen either of these teams play that since champs last year, many months now. And then Lotus getting some reps for both of these teams in kickoff. I mean, a promising one for BRX as well, although that was over Zeta. S I think this is gonna be really interesting. map Redo of all three of these maps. Now that we know DRX is great with the Tahoe, but Waylay is in, and we're already seeing the map that you guys wanted to see. ระยะเวลา Yeah. 5 ที Are we ไป gonna ครับ see the agent that we want to see? I think today's a Waylay day. Waylay day? I think there's probably like 3 of ผมให้ Paper Leg แล้วกันผมให้ Paper Leg แล้วกัน I could see running away. ผมหวังว่า something จะกลับมาจับเจ็ดแล้วนะ We know DRX try and push the meta, but not today, not in this game at least. แมปแรก Paper Leg แพ้ Paper X on Haven. This is the opposite of what I expected. BRX are almost kind of เรียบร้อยครับ what DRX แมปแรก are Paper Leg playing แพ้ครับ over in Masters. Very similar looking comp, but DRX are double duelisting with จบแล้วครับ flashback on the จริง neon. Wait, is this right? Can this be right? Freeze on Cypher? อันนี้พูดแบบว่าพูดแบบเป็นกลาง Flashbacks on a duelist and Hyunmin's on Jet. They're double duelisting. มีโอกาสกลับมา 2-1 DRX who used to play non-duelist on this Honestly, map. it looks like it's wrong. It looks เฮ้ like ย it's too something coming ไม่ wrong. จะบีบ Also, Jing and Mind Freak have swapped roles. ไอ้เหี้ย Is the Sentinel. Jing is on Omen. I don't. Okay, this is absolutely insane, and สวัส we ดี are ครับ going to ผม have to toss as our casters, and this is very exciting also because we have a new voice here at VCT Pacific. คือไม่ใช่ representation คือไม่ใช่ from เจสันเล่น Oceania. We've ไม่เก่ง got นะ คือเจสัน Komodo. เก่งมากเว้ย Welcome. He's casting ในทุก together ตำแหน่ง with อะ Quack. เอาจริงๆนะ เจสันเล่นได้ทุกตำแหน่งคือ แต่คือ Right, แบบ thank you very much, Victoria. Yes, we ไอ้ do ซัม have ติง a มัน new รัวๆหมด voice เวลา on มัน the เล่น desk ตำแหน่ง this อื่น time. นะ Komodo, how are you feeling? I'm feeling good, and I think coming in towards this is not Get what me? I expected. I don't think this timeline is what anybody expected for this agent composition that we have been delivered for this series. It's just so strange, right? I mean, it is a little bit familiar just having these two teams, Kids but the young, I- fact that they've kids kind of young. swapped roles now, it's Paper X คือแม่ง something สวย slightly เว้ย more จ meta, ริงๆ but นะ there is a Euro in the mix. Yeah, I mean, I look towards these comps, and I'm a little bit sad that we're not going to be seeing Freeing back on the Tahoe. I think he was really good on that. But going back towards Cypher is something that he's been so proficient on. เมื่อวาน as well ทำไมบิด before. ครับลูกพี่ I think เมื่อวานไม่ได้ more บิดครับผม especially, for เน็ต me, ตายครับ เน็ต flashback พัง on a Neon, that raises a lot of question marks. Yeah, I mean, it still kind of is going along that theme of like putting your previous Sentinel, the one with better aims, onto the duelist roles. But how that's all going to play out? How is this วันนี้ช่างซ้อมเด็กอีกไหมไม่มีครับผมดู2 คู่ครบแน่นอน But I feel, regardless of the outcome, we can definitely expect a เชื่อได้ไหมเชื่อได้ไลน์อัพไม่มองชื่อรายการกูนึกว่ารายการอบตชิงขนมปี๊บจากผู้ใหญ่บ้านเฮ้ย We've got reigning champs DRX. Don't forget that our ไอ้จริงโอเมน mention that when we're getting My into Fix towards this Cypher! year as well, and for PRX who bowed out decently Hello, early what the over fuck, in Ale? kickoff, this is a What bit the of fuck a are you doing, resurgence man? for them. You know, the fans have been Hello? wondering, when will Paper X play? When will Paper X possibly even win again? All those questions will be answered starting right now as they move on out straight in towards แล้วถ้ายอนมินหน้าเป็นดาวไว Not แฟดแบ็กหน้าเป็นเจสัน scared or taking space over towards a lobby that you got to be a little bit รายการระดับโลก too carefully, but yeah, look, that's not what. เฮ้ย quickly flooding through, right? Break off the smokes, and it's Jing in with the classics as well. They're able to kind of Hey! demonstrate their way through now, and that is a very open My ace. freak นะ You're gaming a little bit at its finest, a little bit delayed from the beginning, but you do like to see that they're all holding hands. Get that spike plant down. ฟรีอิงหน้าเป็นจริงไอ้จริงหน้าเป็นฟรีอิง in a retake. It's มาโกะเป็นซัมติง Jing, Mind Freak a little bit low. Well, paranoia Yeah, still the is little strong side. though for Jing, so he has a bit of an opportunity, but not quite the info. So just tucked away inside the pocket. Mind Freak possibly holding the angle for information. Right there it is. แอบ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  Swap to the utility. Not quite just yet. Mako still trying to get a little bit more space, but dies to the right click. ขอบคุณสำหรับซับครับผมป๊อปปูล่าขอบคุณมากครับ Lost it alone. It's going to be the entire ปิดเลยปิดกล้องเลย Divine โวยวายจัด finish it off. Paper Rex starting off clean.
Yeah, absolutely flawless to come out from them. You do like to see that one, especially just able to kind of squander the very beginning attempts of DRX. I don't mind the idea, right? You want to go for a little bit of A-lobby control. ที่มันขาดใจกูที่พายเลยว่ะไอ้เหี้ย แต่จะเล่นให้ถูกใจแฟนคลับคงไม่ใช่เขาน่าจะทำแผนมาดีแล้วนะอย่าสงสัยเยอะอย่าสงสัยเยอะไอ้สัตว์ดูเขาเล่นเหี้ยหมายถึงพูดให้ตัวกูเองนะอย่าสงสัยเยอะเขาซ้อมมาอันนี้ก็น่าจริงครับ This is kind of where we're wondering how the composition will play out. It just was the pistol round, but having that double duel, as you can see. บาสเลน่าผมหายไปแล้วเมื่อไหร่เจ๊แกจะกลับมาให้เล่นผมก็ไม่รู้เลยว่ะแล้วมาแล้วนะกล้องตรงแล้วนะแล้วแฟตแบ็กเลือกที่จะดันมายึดซีลองเลยเขาเล่นซี4คนทิ้งโซว่าไว้คนเดียวฟรีไอเบียนยังไงเบียนอุ้ยเบียนโดนแฟต Yeah, but at the same time, clone's already been broken. Forsaken towards the back of the side. แล้วลาวอีโคน่าจะไม่มีปัญหานะครับผมของทางเปเปอร์เล็กนะน่าจะขึ้นนำเป็น2-0แล้วคือเล่นง่ายๆครับเล่นง่ายๆครับไม่ต้องดันทุลังเข้าออกไปครับซัมติงวางเป้าดีมากนะคือหัวแน่นอนคือช็อตนี้นี่คือหัวแน่นอนนะครับจำคอร์สแฮร์เพนเมนต์ของซัมติงไว้ให้ดีๆแล้วจังหวะนี้คือจะเลือกดันมาเอาเลยไม่สนยีสนแตกหาย1จะหาย2 Jing hangs back, Forsaken in with a stinger as well. Close range, แล้วมันดันมาเอาเลย two วะ guns next to each other. Mako continues to crouch down with the right click though, but Jing will make quick work of that. There it is, 3 kills in the round for the guy on his new role as a controller. จังหวะโอเมนว่ะ Keeping these weapons over onto the next rounds. Yeah, taking 3 of them in เปเปอร์เล็กดีขึ้นแน่บัดเพราะมีแพทแมนสำรองพร้อมแซงตัวจริงมาเลยต้องเล่นดีแน่ๆผมเชื่อมาแน่มันกลัวตัวสำรองอันนี้ใช่ครับเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้นะอันนี้จริงๆนะไอแบบว่ามันเวลามันมีอีกตัวหนึ่งอะมารอแบบรอเข้าอะเขาจะแบบรู้สึกพยายามกันเป็นพิเศษแล้วไม่รู้เป็นคุยอะไรเหมือนกันจริงๆนะเว้ยแชทอันนี้เรื่องจริงนะอันนี้เข้าใจถูกใช่เขาจะแบบจากคนที่ไม่พูดนะเฮ้ยเอาแฟดไหมกูแฟดเฮ้ยรอได้เราสตาร์ทเพื่อคอยับเฮียจริง Flashback, I mean, if he gets one, he gets out. Yeah, that's an option, but he has to kind of do something with Bane here because the numbers are already sneaking up for Paper X. ใครจะอยากตกงานล่ะพี่แล้วเป็นไรไม่ทำงานให้มันดีๆตอนที่เขาแบบว่ายังให้แบบว่ายังให้ความสำคัญกับเราแบบเต็มที่เฮ้ยทำไมต้องเอาคนอื่นมากดดันใช่ปะล่ะอุ้ยต้องหาย2ไปแล้วไงชิบหายแล้วไงแล้วบอมดรอปแล้วเขาดันมายึดข้างหลังแล้วเลยอุ้ยมาฟีsecondary smoke coming through. Oi! Forces Viper to push on. He does get one, but Bane makes a trade. Jing in for another trade as well. The spike's on the ground. Paper X wants to pick it up. Something dives right in. It's down to the one-on-one. Oh! Something swings. Something swing ไอ้สัส be absolutely happy with converting a bonus round like that. When you think that the ยาวแล้วไงจริง6 Something 4 My Fix 3โอ้แย่แล้วเกิดอะไรขึ้นกับสังคมวาโลครับเนี่ย Another kill to come out from Bane, but then you kind of give up your hand just a little bit too much. A 3 versus 5 conversion rate to come here. A little bit unfortunate for DRX as well, but for Paper X not being scared when they're in a deficit position. They're taking these fights. They're going back to what they can rely upon. Their aim, their ambition. It's working nicely. You gotta love it. You love to see those smiles and those fist bumps coming out once again, but here we go back into it, knowing they're up against an anti-eco round. It's just DRX trying to march forward, trying to get at least one weapon. Sprays coming through. โอ้ทำเหี้ยอะไรก็ดีว่ะเป็นเล็ก Good fault line. It's a little bit awkward for Flashback in that. ไอ้เหี้ยแบบนี้ทำเหี้ยอะไรก็ดีว่ะ One of these eco rounds to come through from DRX, of course, with that bonus แล้วไม่ฟีกจังหวะเดินนะจังหวะไหลนะ Just about having a bit of a จังหวะไหลมา conversation. คนฟรีอย่าเพิ่งเข้าครับต้องรอไมฟิกเดินเคลียร์ก่อน And this time they do change it up. They don't just ไมฟิกเลือกที่จะเดินเคลียร์แบ็คไซด์ฟรีก่อนหรือเปล่าโอ้โหเจสัน It's still going to be Hyunmin alone. เรียบร้อยไมฟิกเดินเคลียร์จบรู้อีกตัวหนึ่งเจสันโอ้ทำอะไรก็ดีครับเปเปอร์เล็ก Flawless run thus far. เรียบร้อยครับ And they don't look to be slowing down anytime soon. Yeah. Absolutely the start that you do want to see, and now you start to build up a พอร์ตไม่วางที่เดิมแปลว่ามีคนดูดนะได้ละ5,000ไม่คือกูจะวางไว้ให้มึงแคปไปฟ้องเหรอ
You don't กลัวไป win ทิ้ง the แล้วดิ pistol, you don't win the แม็ก bonus น้อง round. If you don't win your next เว้ย gun round, I mean, you start to question a little bit, are PRX playing our composition better? It does feel that way, doesn't it? I mean, you got the tail on the breach, but we're not seeing too much. ไม่คือพวกเราอย่าอคติเว้ยมึงฟังนะอย่าอคติโฟกัสแสดงว่าเขาต้องมีอะไรดีเขาถึงเอาไลน์อัพนี้มานะเปลี่ยนโลกันแบบตัวเหล็กนะเล่นตัวเหล็กนะ Don't forget, there's an operator down เม there. ตามันเปลี่ยนคนก็ต้องเปลี่ยนตามครับ Flashback away to try and help out with the จัง rest หวะ of the นี้ squad. ฟีอิงพยายามจะทำอะไรสักอย่าง Jing, ซัมติง he's แฟดออกมาโดนแฟดตัว no เองแล้ว idea. จริง Again, จริงอัตติมาไม่ส่งฮีโซแตก around the map. That kind of might even be the round in and of itself, Quack. And that truly has broken a lot of DRX's defensive lines. Mako trying to find something. Will be able to get a double, but something makes it a trade. Bane now flooding back into the site. He is working แล้วฮยอนมินซังเตฮยอนมินซังเตแตก Divide in for the straight. แตก Onto the next. Something with the 5-0 assistance coming out from window, and PaperX will make it a quick 5-0 right now. It looks so good from PRX as well. Splitting around the map, making sure that they're trying to throw a bit of a spanner in the works. จริง where เล่น DRX บ้า are ๆโอ trying มิน to ใคร look. จะหยุดได้ Great reposition from Jing กู as เจอ well. กู You เจอ could หมอย just จริง see คนหนึ่งไล่เนโกะ none of กู the เจอแล้ว going towards a retake scenario เจอ where แล้ว 5 versus 3. Some brilliant จริงเล่น Marco, บ้า don't ๆ get me wrong, but when ก็ you're อยาก looking รู้ down มันจะ the ได้ barrel, 5,000 จริง Ayo ไหม is ขอ still ลอง alive. เพื่อเป็น They've การ still ศึ got ก the ษานะ salvos, you got the special delivery still as Mac. well, and you're a lonely jet with some cloudbursts. You're Mac. not really going to be able to get a แยกกู defuse ถอด like เกม that. จริง So ไม่ได้อัน back นั้น to คือ the เรื่อง drawing จริง board for DRX, but with no กูถ่ายลงส timeout. ตอรี่จริง Just นะ an กูบอก eager ก่อน round to have here. ไอ้ร้องไห้นะไม่ลบนะ They'll start their hand a little bit differently, spawning out, freeing. He is by himself at the moment. Marco, bit of utility in towards the garage, of course, can send out the smokes, can send out a paranoia if they want to go for a bit of a challenge, but all in all, bit of a slower start for PaperX here. ได้ 5,000 เดี๋ยวเอามาแบ่งไงพี่ไม่คือมึงขอให้กูโอนให้มึง 2,500 เลยดีกว่า Some of DRX's possible Sad. leads. We did have Flashback marching a little bit closer up towards a short, but seeing or sensing a bit of danger, he does fall back. Of course, though, DRX are on those pistols. It's very wise from PaperX. Oh, my how they're feet. navigating around the map, Anti. making sure they're doing it in pairs a little bit, not being too overzealous, not trying to just stretch in towards territory that they don't own. คือมันยิงได้ด้วยแหละมันเลยยังไม่เห็นช่องโหว่นะครับ คือ Paperx ตอนนี้ก็คือทำอะไรดีคือจังหวะแบบยิงได้อะ It causes DRX to question what's going on, and then a curious Bane looks up front, gets picked off by Forsaken. Now the smokes are out. Got utility just to clear out the set as well. Flashback tries to get เก่ง ahead, but the โอ้โหยิงไม่โดนเลย DIX ก็ยิงไม่โดนเลย ไอ้เหี้ยPaperx ก็ยิงเอา DIX ก็ยิงไม่โดนเลยเย็ดคุย Your economy even more so up towards that ไอ้สัตว์ 9,000 credit mark, really. ไอ้เหี้ย Again, these pistols for DRX try ไม่ and เหมือน do กลัว some ตอนเนี้ย sort of damage, โอ้ if at all possible. It's not going to be a ไอ้ flawless เหี้ยเจ round สัน again โด to นแค่ come เม็ด through เดียว from อ่ะตาย PaperX. แล้วอ่ะ And they've ไม่มี been ใครยิง holding โด on น to that เชอ alpha รีฟ for อ่ะ quite a while, haven't they? Something still working on alongside it. I mean, it is against the eco of something DRX, so why IGL เหรอ not ครับ keep พี่บัน that ไม่ใช่ครับ focus? น้อง คือ But at the Paperx same คือไม่มี time, IGL ครับ คนที่เป็นคอหลักๆ น่าจะเป็น Just have to imagine ช่วยๆกันคอแล้วก็ดาวายคอหลัก head นะ right ดู now. ทรงแล้ว Yeah, I mean, I see what Bane's trying to do there. You're always going to be a little bit incentivized to try and bring something back for your team. Even on an eco round, you know, you're not going to ยิ้มออกยิ้มออก lose your life. But I think more importantly, quite this Just is a round you done! have to see What the something. fuck are you doing? A lot of ultimates available as well. PaperX going to change it up, get Just information done! of dimensional drift. stupid That is definitely one way to stay Hey! ahead of the game. Invo Hey! gained as well, and then Oh! the salvos just to try to displace Hyunmin, but he manages to stay alive. Shuts down Forsaken with that operator of his, and that blocks off the B site. It is an opening pick for DRX, but don't get me wrong. They have lost it from advantage positions so far in this map, so it's going to be a bit of a reset on the back of utility. Just to continue to poke and prod around the B site for now. There is a ผมนึกว่าเจสัน head คอ of หลักตลอด Ryan ไม่ใช่ครับ We'll break that as well. Yeah, no real space forward anywhere from DRX as คอหลัก well. น่าจะเป็นดาวายนะ Position back towards the C site. You แต่ tap คือ on Paperx towards ไม่มี camp IGL หลัก it's ค a รับ little มัน bit deep ช่วยๆกัน towards คอ C long. You do คื have อมัน Marco spotting over towards A. Ui! He's by himself. He doesn't need to play เอา here. สู้เอาไม่กลับนะดื้อนะดื้อนะ You lose your smokes, you lose your advantage. And now things start to Dude, look a little bit scurrysome around the map. More rotations in towards garage. You got to re-pick up some information. If you're PaperX here, you might even reconsider using ดันมาตายอีกแน่นอนแฟนแบ็ค towards a position เก่ง here. Hungry ว่าแล้ว flashback and he falters. พยายามหาพื้นที่ไอ้เหี้ยเขาคัดน้อยโอ้โหเล่นดีจัด Paperx แบบนี้ Thunder, and they could ไม่เกินคาด be ไว้ setting เหี้ย up for it right now. Neural theft in, that's all the information that you want. Rolling Thunder does go towards the Oi! side. You got the Armageddon too. โดนตายเลย Goes. แฟนแบ็คตาย Keeping them trapped in. ตาย Take โอ้โห away ดูของดิ something in with the next
next, and Mind Freak guns down Hyunmin. Paper Rex เดี๋ยว right now. Usually, we associate ไม่แปลกๆอ๋อพอดีผม calculated plays from เปลี่ยน DRX, หู but ฟัง we're เดิม getting ครับ that ตอนนี้ from ใช้หูฟั Paper ง Rex ใหม่ at the ของผม moment. ส The กอตหลัก team ของผมคอ that แซ you ครับ generally in history HS don't 80 know Max นะ what's going มา to จัดกัน be ได้ไป thrown ตาม your กันได้ way. นะ This is ผมขายของใน a ท็อปปี้ massive revitalization for this squad. And I would say, you're not quite sure what's going your way. That's exactly how DRX are feeling right now, Komodo. Yeah. I mean, I was questioning a little bit in the beginning of this map, right? What was this Neon going to look like from Flashback, who is a player who generally ไอ้เหี้ยอย่าบอกนะว่า a site himself. เปเปอร์เล็กแม่ง especially with the คน utility พบความรักของเกมอะ You have to be self-sufficient when ไอ้เหี้ย playing towards those Sentinel agents, right? At the moment, I'm not getting a sense of I'm the duelist. I'm ไอ้สัตว์ working with my team who can set me up with some มึงว่า utility ทารอนหรือ to ที go เอส in for the ผมว่า fight. ทารอน We've seen a little จ bit ริงๆนะ of Hyunmin ผม and บอก him ตรงๆ going around together. ผมบอกตรงๆนะผมบอกตรงซีเคดสู้ทารอนไม่ได้ครับ ไปที่คือทารอนชนะแน่นอนแหละแต่ผมไม่รู้ว่า2-0หรือ2-1แค่นั้นนะ Have maybe even a Teo, so it is a little bit tough, but you have been given this. กลางจอด้านล่างไม่เห็นเหรอนี่ครับผมคอแซสปอนผมเอง I have to imagine, given how the first few rounds have played out, DRX are feeling some of those like self-doubt moments, and that's why it's พี่คือฉลามจัดป่ะครับไม่ใช่ครับน้อง So hopefully this time out will bring them back into the game, especially considering the fact that they're sitting on 5 ultimates. เดี๋ยวเชียร์ครับ I เชีย mean, ร์ทารอน is ครับ 7 rounds enough tape here in this map for Termi to Cheer get a Talon. good idea on what they need to do to at least stabilize in สวัสดี this ครับพี่วัด first สวัสดีครับ half, ผ go ม over towards ซิ your ม own ซาลาบิม attacking side where you actually have looked pretty destructive on that side แล้ว in ฮยอน recent มิน history. ฮยอนมิน Yeah, it's shaky. ฮยอนมินต้องการทำอะไรสักอย่าง Cheeky โอ้โหที่เขต position, บัง especially with the cage kind of โอ้ยจริง8 ตาย concealing 1 his ใส่แว่น movements. ทำไมพี่อ้วนพี่ Might ใส่ have ตา heard สั้นครับ something, so Hyunmin ตาขวาพี่สั้น will 100 take this เอียง lead, 100ครับ avoids that มันมองไม่ angle. ชัด The มัน rest หลุด of โฟ the กัส team, though, back into B. And another eco round to Ui, come đừng through bung from qua đi. DRX, Ui, where PaperX are taking it ow. patient. They're not playing their hand, getting too hungry for anything, just playing together, collective. Very กูคิดว่า careful. เน็ตกูไปอีกแล้วใจหายแวบใจหายแวบ Has ไอ้เหี้ย perfect ใจหายแวบ before, but here it comes, the quick execute out. ทำไมก็ดี DRX trying to get ahead of โอ้ย things, in with the Hunter's Fury as well, but Mind Freak has managed แล้ว to เขา steal สูน wave เข้า one. เอเลย ดูการคอ Speed เกม up ของ from เปเปอร์ PaperX, เล็ก though, นี่ to แช get in ท towards the A site, clear it together in numbers. You know what kind of utility you're up against. You know what weaponry you're up against at the moment. You can set yourselves up for a pretty nice plant. Though the neural theft comes in from รี free, หน่อยค so รับพี่ they're But a couple of trades from DRX out as well. Jing Oh. in with the Defy. They will manage to block off those sight lines, denying DRX any round. แล้วงี้คอมมูวาโลมันก็สั่นสะเทือนสิวะ Not what we're looking for at the moment. ถ้าเกิด We're looking Paper for Leg บอก rounds DRX with DRX. We're looking น่ะ for some sort of plan that goes 100%. มันต้อง have มี been- แหละ and I'm gonna Paper Leg highlight กลับ this มา because I แล้ว think it's quite นี่ important, เฮ้ and I'm sorry, I'll apologize first for Flashback. He's still on the donut. Paper There's Leg 0 กลับ kills มานะ coming through from him at the moment. I want to see him electrified. He's playing Neon. We need to see him get set up for some aggressive play from the team to get into Paper Rex's face, because when they're playing แล้ว slow, การคอเกม we're เป not เปอร์เล็ก seeing อย่าง too ดี much แต่ space ดี gathered elsewhere ไอ้ from แม็กมึงนี่ไม่น่า DRX. ตื่นขึ้นมาเลย They're นะ saying you've got a คุย point, whether you call it a donut or an egg, it needs to be cracked. It needs to be changed into something else, and he's trying to get ahead of that right now, still holding these sight lines down into A short, but โอ้ it's โห being แบบ blocked เปเปอ off. ร์เล็กยิงไม่ได้เลยครับฮยอนมิน Pushing ที่ over เคย towards โอ้ยแฟลชแบ็ก the 1 side ตาย of the 8 Flashback. A curse. Ah! A curse. He's got it on the board. แฟลชแบ็กนะ Same time though, off to the other end of the map. บอยขอบคุณสำหรับซับครับผมขอบคุณมากครับ First round, เจอกันที่งานด้วย things down. DRX having the numbers advantage will slow things down. Yeah, the replay over towards C as well. The Paper X, you do currently see Hyunmin on the site itself. Some time to be bought from all this utility. แล้วแม่งมองเป็นเปอร์เล็กโหม่ไง Your rest ไอ้ of เหี้ย the แฟลช map แบ็ of กอะ what Paper X do best. Explode in towards ฮ the ยอนมินซันเตโดตันไปลุยไปหนึ่ง Fault line. Don't worry, I- completely blinding free. Hang on, me, Well, Tony. he can get crashes all the way towards the back and kind of ยัง marks ได้หนึ่ง him ของ in ยอนมิน angle. Still though, with a แต่ bit คือ of เป a เปอร์เล็ก strength, เทคกันดี takes มากครับ down Ching. ตอนนี้ At least Divine แล้วจังหวะนี้ will แฟลช have แบ็ก each other's ต้องการ back ทำอะไร and สัก with อย่าง that, ไปหนึ่ง completely flooded. Flashback, however, tries to get ahead, denying ไป the plants. You will get จัง one. หวะนี้ Divine 2 นุ่ม in ข for อง the เบียน triple นะ top. หน้าตาเลิกลักดูทรงแล้วจะ 90 And the Plants plant, his position a little bit concealed. plant goes ดู down. กระไร as เพื่อน well. ดูกระไรเพื่อน Back into it as well. Holds it down, finds something. Oh, does he know? And it's a low HP Divine. I think he knows. It's an up ว้า and dart. You said it. He knows it. Yeah, He my gets way. one for DRX. I'm not sure if the gun barrel Meng was Lu just spotted. It's such a tight line on the corner of that wall. But somebody maybe called it, or maybe he just had the sixth sense. The shock dart to go, นับหนึ่ง the นะ kill นับ to หนึ่ be งนะ calculated. Finally, แล้วถ้าเกิด DRX
on the board. 13-8 อ่ะ And that's a much needed round at this juncture. เด็กๆร้องกำลังงมไหมอย่างเงี้ย Starting things off with a bit of a kill from Flashback, taking โอ้โห down เปิดได้ก่อน Mindfreak. 1 คิว That just denied แต่คือ so ได้เจ็ต much ช้าไปหน่อย with how ได้เจ็ต Paper ช้า has ไปหน่ been อยนะ operating in towards a โอ้ lobby. And it's another moment in this round where the advantage is on the side of DRX, and PaperX reel it back in towards their favor, right? A position in towards the C site, behind the dark cover, exploding, layering the utility nicely on in. It's what you do like to see from them, but a good little แบ็คเล่นนี้ individual กูอยากได้ clutch. RB คืนเลย That's what you need. You need to see some individual brilliance to come through from DRX at the moment, because as a team, it's not really doing too much position from Mako, however, and he'll dispatch of Jing. Yeah, quick find, but in with the gate crash once again. The clone as well from Forsaken, trying to gather more information into the C side, and he confirms the number of DRX ไอ้ players. เหี้ย Another single advantage for DRX, just like last round. But แต่นี่แม่งของจริงเล่นแบบ no สน no care นี่หว่า down means no smoke. Means you have to try and find a little bit of timing for It's a PaperX. new At the chat, moment, new chat. I thought Mindfreak might have had it, but Marco stepping up when you need a leader to the most. Quick bits of micro movements as well. Yeah, that game. Is going to be DRX finding that timing against อุ๊ยเห็นไหม Mindfreak, but now into it. ไวจัด Off in the ไว hand จัด of Hyunmin, blocks out Garage. Spike อุ๊ยเอา drop Forsaken though, อุ๊ย still looking to get aggressive. ว้าว He finds a triple, tries to go for the next spray, but gunned down by Bane. The salvos โอ้ go out and Divide will turn this into a one-on-one. Look for the tap. Flashback gets it instead. That was nearly so close Pero forแม่งกลับมายิงน่าก PaperX. ลัว I แล้ว think นะ a lot of people would have been yelling, screaming at their monitors. PaperX nearly แล้วปัญหา takes นะ that ตอนนี้นะ flag. 8 ตาย DRX, 2 นะครับ I mean, you gotta take a sigh, you gotta take a breath. I do like the start, don't get me wrong. Marco trying to do what he can, dancing around the side as well. You know, Hyunmin starting to get what he needs to, but I gotta say, Forsaken, he is in the server today. He's got to be happy with that little performance, and individually as well. Divide, right? For a Taeho in that situation, trying to do what you can with what utility you have. Isolate a single position with the salvos, look around, taking the fight. That's what he'll try to do with the scaling over towards A at the moment with the rest of the squad, where Forsaken will lead with the dimensional drift. จังหวะนี้คืออันติมาเห็นทุกอย่างแต่ไม้ฟิกโดนตายหาตายโหงมาแล้วหนึ่งจังหวะนี้หายตัวมาข้างบนมีแฟดลงไปนะ เฮ้ย Into this A ลบแฟด side combo สวย of ultimates heading in. But can you actually get in Fat. towards this at the moment? You're ready for a drop out toward the heavens, and it looks like it might just be the holding of the side at the moment. Bane Flashback getting active. And they found him. That's a นั่น couple ไง more ว่าแล้ว down ไง the day short, and that's ภาพเริ่มมาไงสัตว์ denying PaperX 80 มา 83 แล้วแชท through. Last round in the A half. little bit of a แล้วพี่อเล็กเริ่มไม่ปลื้มนะอย่างนี้ resurgence for DRX, but is เจสัน stupid a 9-3 going to be enough? I mean, you want to play on the earlier side of that with a stupid with an เจสัน Of course, but again, you know, PaperX, they're still carrying a lot of this momentum. They're figuring out themselves, you know, against yeah, Eco rounds, yeah, they're playing Oberling slow. man, Against the well-equipped rounds of DRX, yeah, we're losing a pick, but we're recalculating what we need to do. Grouping up, playing utility, for a nice little entry, sorry. So I wouldn't be surprised at the moment here with this little lesser-equipped party mix of weapons that you have for PaperX, that you do play it a little bit slower, that you play on the back of your utilities. แล้วกูบอกเลยอย่างนี้นี่กูชนะนะ As well, moving into the later มี rounds. ดีลลับอยู่นะตอนเนี้ย It might be an 8-4 if anything. ฝั่งตรงข้ามเอา DRX กูเอาเปเปอร์เล็กนะ Just from the previous rounds, they've been, you know, pretty much dedicated to whatever side they pick. You don't want to fall into a trap here, though. ฟังทำอะไรครับ เป็นไรครับ Brought in towards เหงาเหรอ the lobby, welcomed with คุณ open นั่งบนมา arms, and waltz in towards the นั่งมา trap of PaperX. นั่งนี่มาถ้าเหงาอ่ะ Do see as well that Forsaken is snuck in towards the garage. Hyunmin being quite เดินวนขาย cautious นะ of that. You also do have freeing over towards the back of the plat too. So if it does turn into a bit of a C play from PaperX, it's not going to be too quick of a rotation from the rest of the DRX guys who are แล้ว at จังหวะ the นี้ A site at the moment คือ still. เจสันจะเพิ่งเดินเลยขาด And at the same time, though, Mako also continuing to แล้ว push หาย out ตัวเข้ามาตรง further นี้เลย information. เฮ้ย DRX pretty much has an เฮ้ย idea of what PaperX are trying to do. Oh, And with but- that, the angle but- being held, the op shots fire through. Bane but- with the final kill. DRX will secure but the Gal- last round of the first half for DRX. 84 Alrighty, ก็ถือ 8-4 ว่า at the half after the timeout. ก็ถือ That's ว่า four successive ประสบความ rounds. สำเร็จ So ปัง hey, ครับ coach input. ปังไม่เอานะ Very much so. อย่า and ก่อกวนได้ไหม always has been the case for DRX. Meanwhile, though, for PaperX, I mean, this is where you start to question things once again. They started out so incredibly hot, สี่ but ราว now ติ they ด kind of cooled off. Yeah, I mean, you're switching things up. You're going อเล็ก towards your บอก defensive ว่า side. If you're don't switching throw towards the this fucking around, you game can have a little JJ bit of a waltz around and Idiot see,
how are we going to get back in towards this one, right? I think if it was the other way around at the moment, I'd be way more worried in the scenario than for Paper X, where I'm a little bit less worried right now from รับจบอีกแล้ว Surely. กลายเป็นกูซะงั้น That's the case, of course. ไอ้เหี้ยนะ5 คนที่มานั่งทำคุยอะไรอยู่ล่ะแล้วเนี่ย10 คนที่มานั่งแข่งกันอยู่เนี่ย And that's where you would expect a Ui, little bit lepak more apa strength to mongkol? come out, right? If you think about going and diving in towards these sites, there's a lot of options that DRX are going to be able to have in towards, you know, ผม your อยาก C เป็น explosions, ไอดอล your แบบพี่ explosions, บัส but ต้อง there's a ทำ lot ไง of บ้างครับ reliance ไอ on ดอลอะไร making เนาะ sure that your Sova utility to come out from เก่ง Bane บ้า is นะ going to be there. And remember, it's been a little bit for him. You need that assistance. You mentioned it before. Not just Bane. You know, it's how they all work alongside each other. Hyunmin and Flashback as well. They need to be supported. Conversely, though, Komodo, I'm thinking for Paper X. You know, they started things out incredibly hot. We do have, you know, some of our favorite players on different roles, different agents. How does that continue to play out? Mind Freak, you know, we can kind of expect a consistent performance with that. But how does Jing ตอนค่อยๆเล่นก็ดีแล้วไปเล่น How early they got, you know, สักกลินนะ knocked out over towards kickoff and how much เดี๋ยวอเล็กต้อง to actually คือต้องมาปรับ practice a ทั new ศนะ emerging กับ concept โค้ชสักกลินหน่อยนะ like the breach จากบ้านแดงนะครับสักกลิน X นะ โค้ชอเล็กครับ does continue to play forward now. TRX ยังลด Jing อี thus โก้เป far ลี่ยนคอ has มพี been เปลี่ยนตำแหน่ง I would ทำ say ไม quite FS okay. ไม่เปลี่ยนให้ลูกแม่บ้าง Entry Tracker ที่ดีที่สุดใน Stand ไทย things, but ไม่เปลี่ยน unfortunately ให้ for ลูก Free, แม่บ้าง gonna เอ็น be ที่แฟก the เกอร์ที่ดีที่สุด casualty ในไทย of the อู bullets. มาก็อดอาร์ม Yeah, just a couple ไม่ of ใช่ shots. ก็อดอาร์มครับ Finally อูมาอาร์ม through. สตีล Does find something. A kill that is, not the player. Kind of passive for Paper X at the moment. Don't mind it. Bit of a garage. ขอบคุณเบบี้ลิงนะครับผมสำหรับซับขอบคุณมากครับ However, it's going to be the B-side that you wanted to start. บัสช่วงนี้ไอ้ลำติดจริงไหมไม่เห็นมันสตรีมไหมล่ะ How are you going to get แม่งบอกว่าช่วงนี้มีแข่งครับสตรีมมอดปาร์ตี้รัวๆไหน You're trying to set Hyunmin in for a bit of a sneaky beaky play, but it's the one-to-one ไหน trade, and now you actually have managed to get in towards this A side. Does ไหน Forsaken know? It's empty space. ไอ้เหี้ยแคมดักแคมกูอยู่คนเดียว Thus not making too much noise as he heads back onto Heaven. Meanwhile, though, the rest of the team just circling back up. They do have the fault line paranoia combo. That allows Forsaken to at least get one. Still trying to get ahead, take the initiative, deny that spike plant, but Bane will hold his ground. A single tap and forced to hang back and reload. สวัสดีครับผม Still, ท่าน though, ไข่มุ audio กสวัสดี cues ครับ be damned. Something has a flashpoint in his สรุปเมื่อไหร่ pocket. พี่จะออกจากโรงพ Looks ยาบาล for โรงพ the ยาบาล right พ่อ timing. มาเลยกูบอกว่าข้างหลัง Senses เตียง a นอน bit นี่ of เตียง a โรงพยาบาล fake. Now ด้วยปัง slowly ปะไอ้ปัง creeps ยืน up. ดูวิวอยู่นะ Bane looks to stick, and there it is, the flash sent through. It doesn't quite blind him though, and Bane will find the headshot. DRX จาก 80 เป็น 85 นะโดนปืนพกนะ วินน่าจะเป็น 86 นะครับ แล้วถ้าเกิดยังโดนโบนัสลาวจะไหลเป็น 88 นะแชทครับ เหตุการณ์ชิบหายมีควยมันเริ่มขึ้นแล้วนะ You recognize that there's going to be no one else on towards the site. You go in for the look on, are we actually going to plant here? You bait out some rotations from Forsaken off the A site. You get in there and you go for the plant. However, the quick heads up to recognize they've got a paranoia fault line combination that they can go in with to drop Forsaken in towards the site. I thought that retake was going to look good for Paper X, but individually at the end, Bane finds that one. This is the way back in for DRX for this map. Absolutely. It almost definitely feels like เพราะปาก they're มึง given a lot more options, a lot ปาก more มึง freedom ไอ้ with เหี้ย how they've been moving around the map now, you know. แล้วซวยแล้วไง แล้วซวยแล้วไง And they don't quite fully อุ้ย commit เฮียแล้ว because แม่ง they เลือก still ของ have ปลุก more มาเจนนี่ออนเฮ้ย on the ไอ้เฮียมีภาพนะ straight into C. Yeah, got a bit of a lurk as well. A difference as well from Paper X. มีภาพนะ They lose positions around the แล้ว map. ซวย They นะ recognize that they just need to take space. ดีครับว่าวันนี้ Yes, ใส่ it's ชน on ครับ the ผม eco round, but I'd love to see สวัสดี this ทุก when คน they ด้วย get นะ their ครับ rifle rounds happening. ตัวใหม่ของเป็นเล็กโลกยวัฒน์ยังครับ Might be a different story if they had guns, but of course now onto the pistols. ของใช้แบรนด์เนมทุกอย่างแต่รักเตียงโรงพยาบาลมานอน Garage. Util back in, so a bit of a รักเตียงโรงพยาบาล progression พ่อ smoke. ไงเหี้ย Hyunmin ยาว tries to look for it. โอ้ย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  Around พยัญ the มิน dome. ยัง Doesn't ไง quite ยังไง find much. That allows for Paper X to march in, boots on the ground, but Flashback still holding the angle, slides forward, and that's gonna be a second kill to his name. Still though, a couple of trades right back from Paper X, and that's enough damage, you would say. Mako trying to hold back true. Everyone ninjas. Everyone up with the spike at the end. When you can't get any เอา more แล้วราวที่เป็นไปเลยจะซื้อ as well. ไอ้เหี้ยราวนี้แหละราวนี้แหละกูบอกเลยตัดสินละ Key ultimates that could definitely be impactful when you're going in towards ราวนี้แหละตัดสินละ for Paper X, for example, that could pick you บัส up สั่ง at ดิ the beginning, allow DRX to คือทางเดียวนะ really start to steamroll ทาง back in towards ทาง this เดียว map. ที่ Again, เปเปอร์เล็กจะกลับมา5 จดรัวๆนะหน้าเริ่มหยิกเริ่มงอนะขี้งอนนะโค้ชขี้งอนนะครับหน้าเริ่มหยิกเริ่มงอนะ
We do love a diligent Alex. As he marks down further notes, might have spotted something or two, but at the same time, wondering about how this double duels might work out. Sure, some guns were robbed away, but they will be able to buy or at least trade some weapons off ตอน of นี้ each คือ other. สิ่ง It's ที่ flashback in with the bulldog. เปเปอร์เล็กต้องทำคือพยายาม Quick แบบ up towards ต้อง mid as รี well เทค from อะ DRX if they actually want to ตอนนี้ attend ต้องรีเทค towards this รู้ C แล้ว side เขา at the ทำ moment. บี They're มา going to quick wrap around เรียบร้อยครับ Mind Freak. He's อย่างที่ gone. รู้ๆกัน Do they expect, however, Jing to still be in here? Because it looks a little bit เรียบร้อย awkward ครับ for him. Good for one. Yeah, and that is going to be an effective flood ไอ้เหี้ยแม่ง nonetheless. ชิบหายมี Paper คุย X แล้วไง continuing to try แชท to rotate forward. It's going to be a bit of a gate crash for แชท Forsaken as well. Or แม่งแย่แล้วไงตอนเนี้ย not too sure. อุ้ยแล้ว Nonetheless, ยอมยิน they are still โอ้โห coming in. เว้ยที่ But โดน then แล้วโบน denied แล้ว out by Mako with the Sheriff. It's just down to the pen. He has to hold on to this gun for the next round. ไอ้เหี้ย Well, that's attacking sided bonuses, unless somehow Divide gets from A to C and a defuse here. Going both of those teams' way on the attacking side. So you're playing ไอ้เหี้ยแม่งโคตรรีเวิร์สสวิปของจริงอะอันเนี้ย continuing here on Haven for this breach Taeho meta. ปากอัปมงคลบัตเอ้ย That's what you would hope for, but certainly isn't the case right now. Yeah, and DRX, I mean, I say breach Taeho, right? But ปาก they're อัปมงคลไหม changing it up. Double duel. อย่าให้กู You've got to be a little bit more อย่าให้กู patient. ต้องพูดนะว่ามีแค่แม่ใครตายวันนี้ Utility that you want to do to get in towards the sites, and I'm looking at it here for poor old Divide. He will go down at the end. Bonus not able to take away a rifle towards this next round as well. We're staring down the barrel of potential equalizer. Yeah, just 2 rounds and quick enough. พูดแล้วขน DRX คิงลุก are able to kind of suspect what kind of defensive positions Paper X might be holding. That was a very deliberate plan, Komodo, to send Flashback as well as Hyunmin in, both in and outside of Garage, where they start to ขอบคุณฟิกซี่นะครับผม Yeah, โทร double ศัพท์ duel 28เดือน swings ขอบ at คุ the ณมากค moment รับ for DRX are really going to play on the back of changing up their approaches, right? If you're switching and swapping between fast plays, bait plays, and or just pure overwhelming numbers if you're going for a little bit of contact play towards C long that we saw from Paper X over in the first half, for example, on this double duelist comp, it's definitely going to be a thing to keep Paper X questioning. พี่บัตถ้าพี่บัตนอนเตียงข้างหลังจะหักไหม Where do we want to layer ก็ up นอนมาตลอดเนาะ any salvo combos? Where do we want to position Forsaken as well? พี่บัตต้องไป to be able สั่ง to แผน quickly เล่น rotate, เอง but more อ่ะ importantly, อเล็กไม่ไหว apply แล้วพี่ pressure in taking space around the map. นี่ Yeah, เอา the แล้ว most เอาแล้ว successful เอาแล้ว one that we've seen เอา thus แล้ว far เอา was แล้วเอาแล้ว just on เอา the แล้วเอา pistol แล้ว where Forsaken managed แล้ว to get โค้ด the โกลไม่ต้องพูดอะไรเยอะ or defensively enough on towards แล้ว Hayden. โยมมันคือใครเลย Going to be the case for the upcoming เฮ้ยแล้วใครเต็มไปหมดเลยอะ Not quite sure, but one ไอ้ thing จริง we can say for sure is that there are ไอ้จริงร่างเด็กนะเมื่อกี้ Oh, absolutely. I wonder, though, how many of them actually would have thought Jing and an Omen, right? No. How many of them would have thought that พี่ they were บัต having a พี่ complete ตาล switch up towards Paper มัน X, จะ which, มาสตรีมไหมครับ I look at this roster of agents and I think this ผีดูด is not incentivized ก็ต้องบอกว่า into a W ผี gaming, ดูด but it can have its key moments. ไม่รู้ว่ามีแข่งสตรีมเมอร์พ่อมึงเลยไอ้ We'll เหี้ย see. ไอ้สัตว์ไม่รู้ Final ว่ามีแข่ง score does echo as to how Paper X are looking to perform for the rest of this season. Right now, แม่ง DRX บอกไม่ very ไม่ close รู้ to ว่ามีแข่งใช่ไหม equalizing the score. It might have มัน been บอก a ไม่ tie เท่าไหร่ for Alex, but still, Paper กู X ถาม does มัน not ว่า have the ใน guns สตอรี่มัน currently. ว่ามึงไปถ่ายเขายืนเยี่ยวทำไม ไม่รู้ว่าเขาเยี่ยวพ่อมึงเนี่ยเขายืนอยู่กันเขาทำเยี่ยขี้มั้งไอ้สัตว์ In towards finding some information for himself to try and steer the ship steady for Paper X, and it's just going to be the upheaval in towards this side for DRX. Whoa. โอ้ No opportunity for Forsaken to gate crash back into Oh, safety, and right now, bye-bye. no opportunity for Divide to even find a single frag. Hui. Jing, however, Jing, marches Jing. out of Garage Hui. with Mind Freak along his back. He will take a gun away from freeing. But that said, the site has been Is it given bad? over onto DRX. 4 versus 2, plant down, means everybody is up for DRX as well. Gonna look at the backlines for Marco, everyone else focused on towards the site at the moment. A lot of utility as well. Recon. To be able to play off. I'll actually spot What? out. So there's an idea that it might even be a double drop ไอ้จริง towards ไอ้จริง heaven. Smoke You're the man นะ You're the man You hear the Vandal echo too. ไอ้เหี้ย80เป็นฟักแปด Tough situation to be กูนึกว่าฝันอยู่ Freak in with the Sheriff trying to look for a single pick, but nothing found. Jing off with the save. Can't blame him. You definitely want all of the pieces going in towards the next round as well. When you looked on the back of what's around the corner for Paper X2, right? Forsaken with the dimensional drift. Device เรื่องสยอง2บรรทัดวันนี้ขอเสนอตอน for retakes as well. If you want to just recognize that TRX call the audible, call for the strong retake. Let Forsaken go in, find you all the information. Get your stuns lined up from something. Get all of the utility ready for a really clean retake that those ultimates can definitely provide. Certainly something that Paper X could be looking to pull off in some of the upcoming rounds. โอ้ Yeah, you do have that dimensional drift. You have the breach Teo combos as well.
But right now, this scoreline. ตอนแรกเห็น 80 แชมป์ยิงกันคิกคักคิกคัก แชทกูหัวล้อกันมาแล้วกลับมาแล้วหวังกันว่าจะเป็น 13-0 looking to pop off. Shock dart into break a ไม่ใครตด No trip there at the moment though. It is just 88ไม่ใครตด freak out that seaside to bunker down. Jing falls first, overlooking something at the moment though, so at least a little bit of a later trade in the mid. And it's so awkward for that spray. But look at Flashback, he's got in the backlines. Yeah, that's not too bad. 2-for-1. Flashback ดา in วาย the ดาวาย backlines. ดาวายนะ So ดาวายนะ ultimately cracks open the ช็อต side. นี้ But ดาวาย here ยัง comes ไว้ใจได้เส Forsaken มอนะ with a bit of an ult. He's looking for information. He's looking to break and force them to disperse. The flash might just do that. He sends out a second one. Looks to infiltrate behind enemy lines. Divine and takes initiative off of that scenario. Finds one. Down to Flashback. 1-on-2. Goes for the peak. มันมีสไล Take ด์ down Forsaken. Could this be the one? It is! Flashback flashes the winning sign against Paper Rex. Confidence. That's confidence for Flashback in this squad. The first installment of him on this Neon, and he's starting to get in towards this for the team. And Divide are trying to do it. Plants go down. 2 versus 3. Sometimes you might look to question, why is he using that ultimate? He had an operator. He switched into the Vandal. But more importantly, he's using himself as an information position at the moment there for his teammate in Divide to get the salvos right, trying to flush out the opponents. And I'm thinking it's looking gorgeous in how they're, maintaining their stability in that retake. But no, it comes over. DRX for the lead here and quick in towards the new round. I know, down to 2-on-1. Clutch brought to you by Red Bull. But then next round coming up, bit of info and Forsaken TPs right the heck out of there. A bit of silence around the server as well. ไอ้เหี้ยแม่งชิบหายแล้ว The seaside, a little bit of hesitancy in all the other positions around the map as well. งามไส้แล้ว Garage if you do want, but starting to get a little bit antsy, spotting out. เหี้ยดูทามมิ่งมันดิ Speaking of Garage, that is the position where something was playing โอ้ earlier. ยเย็ดแม่เหี้ยแล้ว Trying to lure DRX. เหี้ยแล้วไง There's a bit of a shift from Paper X. ทุกอย่างมันเป็นใจให้ DIA กลับมาว่ะ Maybe a bit of a wrong call freeing. If he spotted out เฮ้ยทามมิ่งมึงดูทามมิ่งมันดิ opener. This is a bit of a misread from Paper X. Yeah, not enough information outside of the A lines, and that brings them over, but gives up more space around C, and that is where DRX will explode. Bane in with the next kill, and all of a sudden, the spike goes down. Garage under DRX's control. I just can't imagine a scenario where Paper X takes this round back. Yeah, that one actually really hurts for Paper X too, because you don't mind the starting ideas of that round, right? You drone through mid, you see no presence there, you see nothing on your C utility, you have a spot out through Garage, you see nothing, so you start to calculate, yeah, they're over towards A, they're either sewers or they're long, though we don't really have any idea to confirm that, right? Forsaken's not in a forward line, เราต้องมีสกิลที่เก่งพอตัวเอางี้ดีกว่า over there. Divide, well, he was just focused in droning towards mid, so even he can't do anything over towards A, who's the extra closer member, so unfortunately for Paper X in this round, they do have to look to try and save the remainder of their แต่คำว่าอาชีพอ่ะเป็นนักแข่งอาชีพอ่ะอันนี้แหละมันสำคัญตรงนี้นี่แหละว่าเราจะทำให้มันยืนยาวได้ยังไงเราต้องซ้อมหนักแค่ไหนมีเวลาให้มันไหม An intense scenario, let's say, for Paper X to be in, starting to feel that pressure mount up again, and this is where you can wonder, is the pressure getting to them? ไปเรื่อย potentially so. You're looking around what some sort of successes, would come out from a comp like this that Paper X are playing with, and you're not really seeing, a lot of those อีกรอบพี่อีกรอบนี่จะไม่เหมือนเดิมนะอีกรอบนี่หมดจินตนาการแล้ว Back to the drawing board to get some information from Alex. What does he recognize at the moment? Because remember, when DRX were in a situation like this on their other side, Termi goes for the timeout, and they come out with a flawless remainder มัน of the หมด half, ยุค 4 in a แล้ว row. เว้ย TRX ของพวกมึงอ่ะเอ้ย Continued a flawless อะไรอ่ะ I know. 10 straight rounds for after losing 8 straight ones, but you know what? I love this timeout. I don't mind it, even if Alex. บัสทำไมมึงไม่อารวาสเหมือน 2-3 ปีก่อนเลยวะ Just a bit of a breather could be enough for them. กูอารวาสนะอ่ะกูอารวาสให้มึงได้นะอารวาสได้วันเดียวนะอีกวันนึงคอแตก They managed to keep their guns, at least. Yeah, surviving with a couple of them over will bolster them up in a round such as this. But you've got a question, right? The momentum going over towards DRX, who you're thinking might be a bit shaky. The momentum is strong, DRX. Not really seen some role shifts พี่บัสไปฝึกสงบ across the whole server. จิตสงบใจมาจากแอฟริกา Yeah, I was ถูก about ครับ to อัน say นี้ as well. Rolling Thunder, Armageddon, again, key pieces that you can
taken towards a retake, one from Mind Freak away for that neural theft. So I'm thinking, well, if you're going to be forced in towards a retake, these aren't the worst items to have available. มาแล้วจังห Well, วะ they do นี้ start out with a bit of a creep outside of B. Forsaken for sure. He does have the gate crash towards the back of A as well. เฮ้ย Just a bit of a spray, doesn't see anything. So ไอ้ back เหี้ย to แพ้ the ว่ะ where DRX, you know, ไอ้ on the เหี้ย previous มัน round, ต่อแปด well, we could probably do something around here as well. จาก8ล้านเป็น13 Again, if you are going to shift in towards a retake for Paper X, you definitely want to have these abilities, right? So they've been holding a bunch of them just by the nature of how the start of this round. แม่งกูไม่อยากเชื่อเลยอ่ะ Gotta imagine you have to work off of some kind จริง of นะ info, and that's what that drone is looking ดึ to นดึนดึน do. ดึน Spotted ดึน out a ดึน little ดึน bit, Rolling Thunder immediately out, still holding on to the armor, get it. But here it comes, a bit of a clone ไอ้ sent เหี้ย through. เจสันเขาไม่วาร์ปสักที Armageddon อ่ะ to clear out short. Forsaken เฮ้ย starts his assault out from เฮ้ย 3 kills down, and down with the salvos ไอ้ as สั well. ตว์ Levi picks up the last คัมแบ็ก one. กลับมาเพื่อ Paper แพ้ Rex น้อยนะ finds their way back in. หลังจากที่เห็นเลข8มานานตอนนี้เปเปอร์เล็กเห็นเลข9แล้วครับ จบสกอร์ที่13-11 ยอดฮิตเหมือนเดิม For Forsaken to get that blind side out of heaven and gate crash into the site or drop on down, you know, some nice ideas from Paper X in that scenario, but they don't คือตอน play นั้น their อะ hand. They don't get too ประวัติ overcomplicated, right? It's not ไอ้ like อเล็ you're ก throwing มา the เล่า whole แล้วก็ kitchen มี sink ซับ into ไทยอยู่ towards ข้าง that ล่างคือตอน round. นั้น It's น่ะ very cohesive. ผมนำเขา What เป็นฝ่ายต่อ positions สู้ of utility they need to throw out. Even the aftershock ผม in hell, you และ know, บอก it does เพลเยอ some ร์ work to try น้อง and ๆในทีมว่า dislodge ไม่ flashbacks. เป็นไร So เรา I ทำได้ really do like how หลัง that จากนั้น retake was formulated for Paper X. And that's เขา a นำ great เราอยู่ round for 10-8 them. เราตีขึ้นมา Sigh เป็น of 9-10 relief, if anything. ดังนั้น But with the fact that it's a flawless, you just gotta 13-9 imagine how เหมือน much เดิม more they can หมด get. จบตอน If anything, อีพิโซด it หนึ่ง does force DRX to kind of scramble all throughout. 4 players towards the A side of the map at the moment for Paper X. A 1-to-1 trade at the end, but that would signify a go time towards this C site. If you sniff out there's no trap there from Mind Freak. จริง though, ไหม 'cause ที่ there's จะ camera, there's เปิด trip, เมืองไฟเอ็ม but หลอกเอา there's ตังค์ an มาดูจริงครับ Yeah, หลอกให้หมด still double duelist, of course. What I'm most curious about, though, is Mako on this deep lurk outside B. Does Paper X find him at some point? If not, it could be trouble. Right now, though, at least Forsaken does spot Hyunmin out by C Long. 3 players, though, from DRX all coming in. They're just looking to provide additional support, and there it is. Even with a second flash, it's not going to be enough. Something will get gunned down, and that's the entire C-Long area being controlled by DRX. A tough defuse going through. Mind Freak, though, nonetheless, still trying to stick it, but here comes that Hunter's Fury. He gets lazed, and all that's left is just Davai. Mako It's just Davai! towards C Link. 9-11 จาก 80 Just looking เย็ดคุย for the safe haven. Well, on the map of Haven, of course, but still. เปเปอร์เล็กกูไปแล้ว Look at Bane. untenable. An absolutely untenable position from him in the beginning. It's Saddlebill Gaming! I got to highlight as well, right? You mentioned Marco going for that little... GG! No Marco's gun! position actually extremely paramount. We when he fucked throws out up! Paranoia, it dispatches the guys around C a little bit from Paper X. Starting to consider, is Marco actually going to play on the back of this rotate? Is he going to get in our backlines when we're going for this retake? There's such a premium on Forsaken and on something in that flank of their own to try and get some damage, because if that flank is successful, Bane doesn't have the Hunter's Fury. The team of DRX are not looking towards the spike, and you can get some sort of retake happening เฮ้ย successfully. ใจเย็นใจเย็นยังไม่จบเว้ย moments in that round ใจเย็น going ตอนเนี้ย DRX's คือเปเปอร์เล็ก way. ต้อง For sure, Don't but rightใจเย็น now, ก่อน I mean, still, all eyes are on Yeah, Forsaken, Marco. how he's going to work this Euro. Previously, with that dimensional drift, trying to get space แล้ว around ซัม C-Long, ติงนะ didn't quite work out this แล้วฟรี time. อิง 4 stack Hey! in the Mirage. Now they're dispersing. No info found. กล้องก็ไม่เปิดเหี้ยอะไรก็ไม่เปิด Very, เย็ดคุยไม่ฟรี very ไอ้สัตว์ cautious with how they're looking for this Yeah. map point. I mean, changing up the approach though, are Paper X. Sending Mind Freak ไม่คนกล้าเล่น territory over towards this A site and freeing, just playing hooky with the camera, but eventually getting the job done. Starts to be some information around where these players are on the map. Yeah. Bit of a chase against that stealth drone as well, but here it goes. More information Oui. found. Defy though, Oh! operations, and that's gonna be Bane punching right down, building up towards the back of me as well. Forsaken, the only one left. In with a Phantom, quicken towards the open lanes once more, and Flashback says, lights out. Poor surviving as well for DRX in that scenario. Yeah! Another gun round to come through from Paper X, where you're seeing a change, right? As I mentioned, the One fact that by they're one! towards A, you're trying to look I for love you, my cycles friend! I wanna area thank of this you! map to let the rest of your ไอ้ team คู่ explore. ไอ้นี่ Play บอ on กกู utility, เอาให้ play on information. ไอ้ Feels ตัว like something at the end of the round, a little bit disconnected from the rest of the team, right? Losing their lives in towards the front of B, not setting up any ไอ้เหี้ยเหมือนกู combinations ฝัน of อยู่อะ utility or ตอนนั้ anything น for นะ himself to be a bit self-sufficient. So a bit awkward for Paper X, and now 3 chances. 3.
for DRX to close ยิ out ง this ก็ match. โง่เสือกชอบวัดนี่แหละสไตล์ PRX ตอนนั้น80นะไม่พูดงี้นะเจ๊เจ๊ไม่พูดงี้นะตอนนั้น80นะอีกแล้วอีกแล้ว เจ๊นะ That could be the nail in the head. This can nail be in the coffin. so powerful for him. It's just how he plays it at the moment, and the opener is there on a Forsaken. That has to be the call for the team to immediately get over here. He's setting up all the forward utility. It's just Heaven that's going to be a little bit dirty. And now Marco, again, can transition into playing his own little lurk, and we've already seen how destructive that has been so far too. Very, very much so, Komodo. This could be it. DRX, not only did they win out in timing or the duels, they're winning out in positions as well. And Paper Rex just have to consistently watch their back. That is nothing too comfortable. You're going to always feel like someone's right behind you. And as they push on out, DRX have 80เป็น139สวิตตี้ขอบคุณสำหรับซับครับผมขอบคุณมากครับจาก80นะ Bit hurting for จาก80ได้นะ 8-4 at the half. You're thinking all the momentum's going on your ไม่ได้ way. ใครวะ And then DRX just kind of come out of the gates a little bit firing, continuing towards the second half, and you feel like you really don't have a leg in this race. So 80 a little bit for ตี Paper ขึ้น Rex. มา And I gotta 90 say, you know, an จับ eyesight 13 here for them to try and change things up, right? Playing the old DRX comp, trying to adopt some features that we see some strengths from them previously here, but I don't think to come out with a double duelist. And it wasn't even a double duelist really that relied on heavy dives and everything, right? Because it was still quite methodical from DRX that we usually associate for them playing meta comps. Very much so, and we can see it all. มาจัด Maybe even with Termi with that little timeout from before. But once that was all called, you saw the effects of it. Still, I want to say there are two sides to any coin. This was DRX's pick after all, and with a scoreline like this, I think Paper Rex shouldn't be too harsh on themselves. No, I don't think so. A bit of a warm-up to come in towards เฮ้ย stage เนโกะ one as well, where I'll เนโกะเนโกะไอเนโกะนะจริงเล่นโอเมนบ้างี้ใครจะเอาอยู่เย็นกูจำได้นะ Position, of course, กูจำได้นะ on the Omen as well. กูจำได้นะ It's not too bad. Hopefully, it does look out a little bit better for Icebox, but right อะไร now, อย่าคุยกับ just กู the way it is, and we're gonna have to toss it back over onto the desk to break all of this down because, well, DRX กู definitely. จำได้นะติดแซวแล้วมึงเอ้า A hot start to today's match, Paper X and DRX, and there was a moment in the first half where we said, "Oh my God, Paper X!" เนี่ย back. จุด Oh เริ่ my มต้น God." มันเริ่มจากราวไหนหรือป่ะราวที่80กำลังจะขึ้น9นี่วินนี้เลยครับ2-1เบียนคัดให้เป็น8-1หลังจากนั้นโมเมนตัมก็ค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆจน DX ขึ้นไปได้4ราว Figured it out in the first half. Yeah, I couldn't believe what I was watching at the start. This didn't look like the same DRX at all. I was saying, you know, นอกเรื่อง what นิด are นึง they เดี๋ยวนี้ doing? ผอม None of ขึ้น this มาก makes เลย any นะครับ sense. And หลอก then ขึ้น it's หลอก like, ขึ้นด้วย you ขอบ know, คุณมากครับ they kind of remembered what game they're playing for a second, and then, you know, they woke back up. But this is the classic, like, they had us in the first half, not gonna lie, you know. Icebox. At the end of the day, like, you have two pretty big comp switches and role changes for both of these teams. You're going to get a lot of parity, and I think for Paper X, they had a good approach initially. They went up 8-0, but they let DRX back into the game. They got a little bit ไอ้ too เหี้ยมัน one-dimensional. They kept going for that kind of death ball. มันเกินไปว่ะจริงๆนะแต่คือมันเกิดขึ้นได้ครับในการแข่งขันนะเข้าใจปะคือมันการแข่งขันนะมันเกิดขึ้นได้หมดแหละจริงๆแต่คือผมไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับเปเปอร์เล็กไงตอนที่กำลังหาความมั่นใจตอนเปิดลีกอะNeon before. This is his first game on Neon ever. Yeah, we were doubting it for sure, but he kind of showed us up there, you know. Map MVP there, he actually had a fantastic game, some great kills. And this is a big thing we wanted to talk about from that first half, is we can see how grouped PRX end up playing. ไอ้เหี้ยนับรัวจัดอะDX อะ I love this kind of 5-man death ball. None of this fancy messing about defaulting. This is punch you in the face Valorant, where they go and trade. We saw this again and again and again through the first half, and it's a huge part of their defining style. It's what's made Paper Rex who they are. ไม่คือผมบอกเลยนะตอนเนี้ยคือเปเปอร์เล็กอะคือไอ้เหี้ยแม่งพูดตรงๆคือตอนนี้แม่งแบบ
ตำแหน่งมันทับกันเยอะเกินเว้ยตำแหน่งมันทับกันเยอะเกินจริงนะจริงๆเฮียผมมองภาพไม่ออกให้จริงไปแบบว่า นั่งเล่นสโมกหรือไซเฟอร์ทั้งที่แบบดูเอลจริงแม่งแบบปูดปาด ไอ้บอสหน้าหี จริงๆถึงเวลาเปลี่ยนแปลงไหมบัสมุมมองกูมุมมองมึงก็พูดมาสิเฮียถึงเวลาเปลี่ยนแปลงไหมบัสมุมมองกูมุมมองมึงก็พูดมาสิอีสัตว์รู้ตั้งแต่เอาซัมติงไปเล่นมันไม่ใช่เว้ย example of I saw him win this exact same clutch on the Cypher in บอกแล้วโดนแน่ one of the other opponents ไอ้เหี้ยแต่กูเอาใจเชียร์มันนะเปเปอร์เล็กอะแต่คือกูพูดตอนเริ่มแล้วไงว่าแม่งโดนแน่นอนเลย turned it around. I think as well, freeing onto the Cypher, it's one of his most played agents. So we've been talking about him only playing Teo so far this year, but Cypher is a very, very good อารมณ์เดียวอย่าง agent that he เพื่อนรัก played ที่ and บั a ส role เล that ไหม he อ played ย่าง a กู lot of ตาน over in Rare Adam. Yeah, he's ไอ้เหี้ยมึงเพื่อนรักกูอะจะให้เพื่อนรักกูไปจับเซนติเนลอย่างเงี้ยคิวจอยปลาขึ้นหลังคาแมปอะเล่นแอตตาอย่างเงี้ยกลางอันติแบบโลกกลางอันติไวโดนคัส3141เงี้ยเฮ้ยมันไม่ได้เว้ยไอ้เหี้ยพอเพื่อนรักกูกลางอันติปุ๊บหลังจากนั้นคนในทีมก็เดี๋ยวจัดให้เลย4-1เหวอแดก Icebox is going to be really interesting. And what else has changed is DRX and the เด็ก price อ of นุ the บาล fact that ข้าง they บ้าน picked กู double ร้องกัน duelists ระง on ม Haven กู and เข้าไป play the ถาม way they ครู did. ว่า It's เกิดอะไร already ขึ้ an น ครู evolution บอ of ก this team. PRX แพ้ลู PaperX ก on the other hand, swapping roles.แฟนคลับนะ I feel like we didn't really get แฟนคลับร้องกันระงมนะเด็กอนุบาล if it's just Haven, Yeah. with Jing and Mind Freak swapping this one map. Is it a permanent thing? And with the Ball of Doom, you can't. It's kind of hard to determine how effective they are. I think Mind Freak play style wise does fit a Sentinel. I don't mind that change at the end of the day. So I think that's fine. For Jing on something like an Omen, you could be a little bit more Something aggressive in แม่ง that ยิงทุก controller role. I think a lot of people were ไม่ asking to คื see อต้องบอก more. ว่าซัมติงอ่ะเป็นคนแม่นเว้ยแต่เอเจนต์พูน้อยนี่ทรงวิเคราะห์อีกแล้วกูทรงวิเคราะห์ละคือเอเจนต์พูแบบซัมติงอ่ะมันดูน้อยอ่ะมันเล่นได้แค่เจ็ตอ่ะพูดตรงๆอ่ะเลสมันก็เล่นไม่เก่งเท่าไอ้จริงอ่ะมันไม่ใช่คนรัสเซียเหรอมันเป็นคนรัสเซียจริงๆเอเจนต์ภูมิน้อยคือแบบมันเล่นได้แค่เจ็ตอ่ะพูดง่ายอ่ะใครคือภูเอเจนต์ภู without doing that. So it really shows that extra. ไอ้เหี้ยแม่งกูก็ลืมไปแม่งไอ้เหี้ยเหมือนพูดให้ควายฟังอ่ะจริงนะเว้ยเวลากูพูดอะไรไปแม่งเหมือนพูดให้ควายฟังอ่ะมันฟังเหี้ยไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก Cypher. ไอ้สัตว์กูเหี้ย that เนี่ย forces flashback จริง into a different role, and in this case, that's duelist. You know, it went okay. I think definitely, you know, one half was not great, one half was amazing. So we'll see if they continue to do stuff like that in the future. I'm just wondering how this is going to carry forward. พร้อมไทเกอร์คุณสำหรับครับผมจุ๊บ Icebox ขอบคุณ flashback ครับ against our MVP. We were a little เฉลี่ยแชทมึงแรงโกไง like we เฉลี่ยแชทกูแรงโกไอ้บอยมึงแรงเหี้ยอะไรวะมึงจะด่าคนอื่นไอ้บอยมึงแรงอะไรมึงพูดให้กูชื่นใจดิไอ้บอยมึงพูดให้กูชื่นใจดิมึงแรงอะไรเฮ้ยบอยอย่าพึ่งหายดิไอ้บอยอ้าวแล้วหายเลยถามบอยแรงอะไรบอยหายเลยโอ้แย่แล้วว่ะแชทแรงโกแล้วมันพันพื้นนี่แล้วไงคนตายเริ่มโกรธแล้วไง Their stuff คน together ตาย a เริ่ม little โกรธ bit แล้ว more, and that's where he was แล้ว able to จริง shine, ๆ and ตัว they อะไรบ้าง understood. นอกจาก Okay, เรส we need to ครับ play a bit more of a retake จริง style. เก่งตัวอะไร We บ้าง need นอกจาก to เลส play kind of a flood style on C, for example, and understand how the neon actually fits into that. อันนี้น่าคิด I do อัน want นี้ to น่า talk คิด about เพราะว่าจริง expectations. จริงเล่นเลสมาทั้งตั้งแต่เปิดเกมอะเสก
เลน่าเสกไอบ็อกเสกเลน่าเลสโอ้โห Echo and things like that. They were still playing Sage and still like the most common comp on Icebox, and they were a good team doing that on Icebox. Like, I think they can run Sage, but I just don't, you know, we see them pick up this breach Teo, and it looked, you know, it looked fine for the first half, but then it fell apart on the defense when you know, it's less about trading and it's more about setups. So Icebox is a protocol-heavy map, so I don't want to see them rely on that when that's not who they are. แล้วบัลเล่นอะไรเป็นบ้างนอกจากเลน่า So หลายตัวครับแล้วมึงล่ะเล่นอะไรเป็นบ้าง Do you think we're going to see any surprises from นอกจากลิ้น DRX? ไอ้ I know เหี้ย this เล่น is a ลิ้น little ไอ้ bit, สัตว์ you know, we're theorizing here a little bit, but I am still really surprised about Haven. So. The thing is, I wonder how cooked that was though, because they are one of the teams that have come off Masters. They've had less prep time than a lot of other teams. Maybe they're just throwing something like an off comp in there. So Icebox is a big question mark for me. In fact, I would expect DRX would be the team to either they're going to throw a curveball in terms of a half-cooked comp, which I think that Haven comp might have been, to be fair. But I think they would expect them to do something a little bit more standardized. Time to prepare. I would expect them to be the team, especially pick Icebox into this series to throw something a little bit more crazy. เฮ้ยน้อง I could definitely. น้องอีไห่คือทีมอะไร Nice having a map that's a complete unknown. It's always great when ไอ้เหี้ย changes. And I think when a map comes back in and there's lots of changes in Valorant, for me that's the most fun ไอ้ time. สัตว์หนอง Everybody gets. ไอ้เหี้ยหนองอีไห่เข้ามานะ Absolutely, and I expect nothing less from both of these two teams now, where DRX used to be kind of predictable, really solid, but also very predictable. And they do not disappoint. Let's go! Forsaken is adding another notch to the agent pool. Yeah. Here. It's waylay time. Yeah. บัตเอ็นตอน NG นี่ตัวเฟกเลยเล่นดีด้วยพูดไปอย่าเดี๋ยวฟินิกฮาเวนอีกอย่านะ Waylay is going to be the อย่า star. นะ The first time it's been picked in Pacific, and who else to do it but Forsaken? Yeah, no โอ้ hard เวเล safety มา from แล้ว DRX though, so they ไม would ฟีก definitely ไวเปอร์นะดาวไว be เคโอ their defense initially to exploit Something DRX. so That they can definitely get a lot more space up middle. I'm keeping an eye on what PRX are going to be able to do with this waylay. I think they have to go for things like tube aggression. GTO นะ A lot more, just because they โอ้ don't ไปกัน have ใหญ่ something แล้ว like Killjoy, which really helps ไอ้ to เหี้ย keep เปลี่ยน a เพล lot เยอร์ of หรือเปลี่ยน control โค้ด on ดี the วะ map on defense. And for DRX, I mean, it's a very เฮ้ยแต่ standardized ได้ map with the change of initiator and keeping freeing on the Teo. So I want to see how Teo goes here on Icebox. น่าจะเห็นอะไรดี Well, น่า you จะเห็น got อะไร your ดี Tejo, and Jing is also now playing an initiator on Tejo. We're going to go back to our casters Komodo and Quack to take this crazy next map away. Thank you very much, Victoria, as well as Big Time and Pilsky. I think Pilsky got some really good points, though. I เพลแล้วเลือกเชฟป้อมไอ้สัตว์ position is going to be a little bit tricky, especially given how PaperX แล้ว are เชฟป้อมเป็นอะไรอ่ะ defense. But you gotta love how they're trying to work alongside the Teo and the meta picks. Waylay already kicking off. It's a bit of an aggressive line with the Viper around 410. Yeah, well, everybody for DRX bar one surrounding this A side as well, right? So a little bit of a slower stall up towards the side itself, and you don't generally think that Waylay is going to be a defensive agent, but then you got to remember that the refract's going to allow Forsaken to go in for a challenge. อ๋อแล้วมาโกดทามมิ่งไม่เจออะไรเลย Yeah, kind of similar to how he was playing that Yoru before, but you gotta be very careful, right? Just pressing that ability or refracting back, there is a very tiny window where you can get punished. So, right now, it's just playing it safe. Off angles in towards the site. Not gonna be able to find too much, though. แล้วดูมาโกดเดินดิ Salvo being sent through as well. Jing holding on to it. ไม่มีคิวจอยมาโกดเดินมีคิวจัด Allowing the rest of the team to kind of flood back in. However, that dark smoke, that one way is blocking so much off. As soon as it blooms away, it's going to be Hyunmin now finding the shot back in. Straight in with the Sheriff's flashback. Will get gunned down, and here it comes. Bane back in towards a safe spot. Trades for trades and freeing the next player down. Mindfreak even gunned down from the back. All that's left is just the spike. เดวาย 20 seconds. ไอ้เดวายไอ้เหี้ย
holding out in mid. Very nice timing as well to just recognize that there's a potential flank to come through from Paper X. And at the end of all the damage that is delivered on the A site, freeing on 2 HP, and Marco still on 100 is what is left for DRX to pretty much continue the flawless run from our first map. But Devi here, 10 seconds off the 0 point, but spotted out. Yeah, and you gotta imagine Free's just playing from a very safe spot. He's holding on to those salvos for sure. So the first obstacle, you gotta break through Devi. It's gotta be Mako. He's still playing around the boxes so much though. A bit of a tag, it's not gonna be enough. Devi needs to push up front, and as he does, he's gonna be exposing himself to more angles. Mako's got this under lock and key. Pissed around over towards DRX, but you got to consider it was very winnable for PRX when they're actually taking their time, dumping a lot of this utility in towards the A site to try and make things a little bit heavy for DRX. So look at all of this utility around the site. Dark cover fades. That's when you have to just see these duels be won out by DRX, and that's exactly what happens. Some trades there for sure, yes, but ultimately in the round, it's Marco's kill on towards Mindfreak that I would say was a pivotal moment. If he loses that duel, I mean, you play to the numbers, right? The one Yeah. That said, though, I mean, a lot of it is still going down to the double controller. But wow, okay, starting things off, Salvo's already towards the back of Belt. DRX just hanging back a little bit as well. You know, they've got all these players here. They've got the guns. And at the same time, what was Pilsky talking about again? Yeah, no hard sentinel. Mako gets a slip all the way towards the back. He does spot out Mindfreak. Trigger discipline, though, and he's just holding onto it. Mindfreak now gunned down. Headshots through, and the rest of the team will launch their assault in. He's got another one. He's looking for 3. That's crazy. What a flank to come out from Marco. Round to come through from DRX, but you just got to remember it is against the weak pistols of Paper X, right? You can't take away too much from that round. A nice idea from the stack, for sure. Yeah, a nice idea. But I will say one thing, actually. What does that expose? It exposes the true position. It exposes that because you don't have a sentinel, you have to be way more proactive around the map as Paper X. And this agent composition that they've got is technically able to do that. If you've got nice timing on your dice, ถ้าตอนหน้าแพ้ไม่ได้เราต้องการต้องโยกไปช่วยเมื่อไหร่นะแล้วเขาคัดน้อยนะนั่นแหละเหตุการณ์ที่ผ่านมีควยเกิดขึ้นแล้วครับ As it is, are already facing so much pressure from the fans, from their team. คือถ้าไม่มีแบบคิวจอยคือแม่งมึงก็เอาดันเอาทางนึงไปเลยแบบขาดแต่บอลมึงขาด Constantly thinking now, and now you might be worrying about Tube so much so that you're playing way too defensive. Look at what they're doing right now. พี่ก็พยายามอยู่เหี้ยแต่แบบความรู้แม่งเยอะจัดเลยตอนเนี้ย Meanwhile, just continues to hold, slow creeps up back in towards A. Yeah, and if you're DRX at the moment, how do you want to try and get in towards this site too, right? What sniffing abilities do you technically have? You've still got the drone to come out from freeing, but more importantly, right, do you want to try and just recollect together when you hear some utility? ความรู้ทั่วหัวเอาตัวไม่รอดมีอยู่จริง that they don't 100% know where you are either, right? เห็น They're ปะ trying to figure แล้ว out ไม่ได้พื้นที่เหี้ยเลยแล้วก็อีลุงตุงนังกันอยู่ตรงนั้นนะ Precisely, and that's just what happened. โรเทตก็ช้าเขาโถมบอมนึงยิงสู้ไม่ได้จบเกม แบบนี้จบที่13-3ครับ Perfectly into B as well. So a bit of a toxic จบ screen. ที่13-3ครับ A bit of a jiggle from Mindfreak as well. DRX ตบเปเปอร์เล็กแบบขาดอีกแมปหนึ่ง13-3แล้วฟีอิงเดินมาอย่างนี้ไม่สนหีสนแปดแล้วโยกเสียงไปเขาได้ยินเสียงหมดแล้วจังหวะนี้ฟีอิงได้ตัวฟีหนึ่งแล้วเขาโยกกับเอมาหมดแล้วต้องระวังฟีอิงอีกโอ้ยเฮีย That is 20 seconds though. 20 seconds. Jet Kuai. I think they're still good, Komodo. 20 seconds, yes, that might be the case, but Freeing's got all of this locked down. Still low, okay, away 90 degrees, just round screens, it's a little bit scary. The Salvos does buy some time, but DRX still looking for a safe spot to plant. Bane gets it just in the nick of time. PaperX might have the site surrounded, but at the same time, Mako still not detected. Devi will look to launch the assault straight in. Takes that one pick off against Flashback. And at the same time, Forsaken no utility though, so he's just gonna have to gun his way through. Takes down Freeing, and all that's left, Bane and Mako all the way towards the back. They have the spike under their sights. Looking to play around that though, but not in his favor. Forsaken will swing, but Mako swings as well. That's a shot, a trade for trade, and down Mindfreak around the toxic screen. Mako spots him anyway.
Getting the plant down at the right spot at the end where all that utility looks to stall you. The reason I highlight 20 seconds, Quack, as well, ทำไมมัน because กระ you've ตุก got อะ to บัส wait and respect เฮ้ย out อันนี้ salvos. อั A นนี้ lot ไม่ of ใช่เน็ตผม times กระ when ตุกนะ teams ครับ have those available, right, you have to recognize as Oh. well. Have we seen them? Are they down the 40 seconds as Oh. well? They throw Why? them out, they stabilize at the end there. I want to highlight too, a good 0 point actually in the middle of this retake meant that DRX had to fight a couple of those duels dry. And it starts to look a little bit awkward, right? PaperX are hitting the shots in towards that one, but at the end, ไม่ I คือ think ตอน you นี้ just นะ kind of ผม forget บอกให้นะ about all because well, Marco just gets the clutch. Yeah, it's just another delicious Red Bull clutch from Mako, as he's เหี้ยแม่ง known เป็น to ประเด็นแม่ง do. ต้องมี That การเปลี่ย said, นแปลง though, แล้ว I want to see PaperX play a little bit มัน more ต้องเอาคนตรง comfortably, โล right? มาแล้วว่า Playing ตอนนี้ defensive just isn't quite working out for them. But right now, แล้วจะเป็นใครอะ the ใช่ไหม split, they peek into B, they don't ที่ see มัน any จะมาตรงโล That's อ่ะ important as well, right? Recognize that PaperX are trying to do something with the lesser weaponry. I love to see these sort of ไอ้ที่ ideas โดนปั๊บปี้โชโล่นะ rounds ตรง as เนี้ย well. จริง You can fashion a good duel and a good overwhelming force. It can always go a treat. But the fact that they don't see anything at B, they're going to have some numbers King. here for the retake when the spike does go down. With that, ขอบคุณสำหรับซับครับผม for numbers, สเตเฟนสเตเซฟขอบคุณมากครับ quite worried, you know, given the weaponry, it's going to be tough for PaperX. Bit of a refract from Forsaken. I don't know how much information that's really going to เปเปอร์เล็กไหวไหมพี่บัสน่าจะโดนว่ะน้อง Toxic screen up. Maybe they look to stick the defuse somewhere here or there. There's only so many positions that you can look to spam this defuse down attempt though, right? Yeah, it's going to be tough for sure. Oh, One my point God. and another, they're going to have to push out, and as they do, it's going to be a bit of a choke point. Two angles being locked down, freeing alongside flashback. Hyunmin now chiming in as well. Only one frag found for PaperX. DRX, on the other hand, a 4-0 scoreline. Yeah, off แล้ว to a ถ้า similar เกิด start, from what DRX PaperX were able to do นำ over on Haven, 40 right? So 80 เมื่อไหร่ไม่มีภาพที่เปเปอร์เล็กจะกลับมานะ your opponent's map pick, กู good บอกก่อน start, but does it falter over at the end? I mean, we'll have to see that in a couple of moments' time in the future. But right now, I mean, DRX are looking to carry momentum. They're looking to be very cohesive. You know, the comms you're expecting to be good because everybody is recognizing on DRX at the moment what utility needs to go where. Even in the positions where the time is starting to become a factor, they're also, you know, kind of looking pretty good. So try to cut the head off this one nice and early. Our PaperX have a timeout, and we already saw in the first series, right, conversion rates on the back of timeouts. And that's ไอ้ the เหี้ย whole เว้ย thing. กูบอกเลยนะ ให้เหี้ยติงไปเจ็ดยังมีภาพกว่าตอนนี้ จริงๆ คือจริงๆเว้ย พี่เล็กพี่ฟังผมนะ ตอนนี้พี่มาผิดทางแล้วเว้ยจริงไอ้เหี้ยพี่มาผิดทางแล้วพี่เล็ก Old compositions that they've been known to play before. I just imagine, even with new players, they're very comfortable working with Hermes' system. Yeah. Well, I'll flip it on the other side for a moment, right? For PaperX, ไอ้เหี้ยถ้าเกิดนาคอมอยู่นะ team back in the day when it was in the แม่งโดนตบแล้วเพ You ราะนัก think พากย์ of อะ Forsaken getting out on Exact, the Sova, Jing. more importantly, Jing on the Sova, having Divide on the Killjoy, right? These were Yeah, Sentinels Mule. that were able to play around the map, were able to lock things down very convincingly. That was a key strength of Super Band PaperX with back Super then. Beat. And here, you change it up completely on its head, and we're just seeing very big disconnection at the moment. Yeah, it's Patman definitely เข้าด่วน a ไอ้ bit เหี้ย of a แพทแมนมัน mental เก่งเหร thing อวะ for them. But we'll see if they can frag themselves back in the game, if anything. Right now, they have the guns, of course, but still, smoke's up and online. And right now, it's going to be the Patman มัน site เก่งเหรอวะ under attack. DRX have already ไม่กูอยาก planted รู้ their จริงๆ roots นะ firmly into the ground. Bane in with a single headshot. Hyunmin looks to take down the player out from upper, but also something just getting into safety. Quick in towards this B ถามไอ้ side, เอ็ม protective pit as well. I mean, how do you get into this retake as PaperX? It's going to be tough for sure. Maybe if Forsaken can do something, but he's on it. On top of all things, the ult as well, and it continues to work against PaperX. ว่าเอ็มมาเก่งกว่าจริง Same จริ time, งๆนะ flashback coming up from behind. Bane repositioning around as well. The pit might fall, and PaperX might be able to push up, but you are absolutely right, Komodo. They are running out of time. Bit of Teho utility. The Armageddon rings through. They're off of the spike. They might have yellow under control, but do they find the frags? That is the key here. Something tries as he does. He manages to take away two, but needs a little bit more. Flashback suddenly now up. Surprise that PaperX does not have any control whatsoever. Yeah, pretty quick
explosion in towards the B site from them, and I'm thinking to myself, if they're It's able to a get in, dude, you get aเลย pick or not, but if you get the Viper's pit down, it's going to มัน be หนัก so ไป difficult for them to get back in towards a retake. I'm looking at Paper X. You mentioned that there's an operator in there, right, for Forsaken. It's a ไอ้เหี้ย difficult มึงเล่ weapon น to เบ get สิ in กคอม towards มัน it, ไม่ยังมี specifically ภาพ on กว่าต this อนนี้เลย waylay เว้ย where you're trying จริ to งๆนะเว้ย see players that are adopting it, getting in quick, getting the information, maybe a kill, and then refracting back out, right? Already using that ability earlier on, no longer available. Yes, you could try and use your ultimate to get your team in towards it, but you just look at that B side, how บัตถ้าเกิดไทรอน disconnected DRX ไทรอน are ไท from ย the 5 neutral แพ้รถ position. ทัวร์ลง It's ป่ะ awkward. โด And น you're switching towards the next round, we've got an immediate A Oh. assault being shut down. These pistols of Paper X not able to find too much. Yeah, this pistols, after all, which you gotta imagine Oh. doesn't feel too good. At least Jing will be able to get away with one of สุดท้ายแล้ว the pipes, but at the same time, back into Oh. B, we got a little bit of Ring around a the loop to loop. Yeah, that's right. Mind Freak spotted up by the alarm. Oi. Oh, and turns around. Hello, flashbacks there. Oh. And with that, an open B side as well for TRX. Yeah, maybe you can take that gun away that Bane did drop. I mean, Devi's already got that in possession too, right? So we'll see what damage is going to be able to be delivered in this scenario. You're playing towards ultis here as well. You're seeing who's going for the plant, free and get closer towards an Armageddon. You're never going to mind that with how successive that ultimate can ยิง be. แพ้ด้วย All of these just point to เอเจนต์เล่นไม่ได้เต็มประสิทธิภาพด้วย closer ultimates, but at the ไป same กัน time, ใหญ่ with เล this, ย the คราวนี้ positioning that 6-0 they are working with so far, you have to imagine at some point just the fact that you don't have these traps around the map. You know, DRX gets to walk around so much. Yeah. Mako just into this spot. Okay, gun พูด down เอาไว้ by คมมาก Divine. But now it's on to flashback, up by mid. โอ้ Jing at least marks down the position. So a couple kills. That is still a bit of damage being delivered by Paper X. Yeah, there's a lot of credits, however, for DRX. So they're not going to be too phased on the back of this one. I mean, you'll just take away a death orb, right? So you get a little bit closer towards your ultimates to have a massive round later on, which is kind of the position that we're starting to kind of need from Paper X, though, right? We need a massive round to come out from them because they're going for a little bit of this space control, right? We see it over at B earlier on where there's no DRX members home. We see it in this pistol round where they attempt the same sort of thing, but over at this A site, there's DRX members, but they get shut down, right? So we're kind of seeing, all right, cut PRX a little bit of slack if they go for something like a stack, right? I wouldn't mind seeing them go for a bit of a stack, go for a full retake if DRX do not go towards their side. But also in a stack scenario, don't get too aggressive. You got a lot of this utility that you can stall DRX out, and if you make them reset, you buy yourself a lot of time. That's exactly what Paper X has to do. Here it comes. Hey! Ooh, but instantly gunned down. The entire Korean squad will deny Forsaken any early space. Spike dropped into safe position as well. The Armageddon sent through. Mind Freak being able to hold down the entire B by himself. Hello, that's good. And at the same time now, continuing to push out front. Divide off the null command. Unfortunately cut down. Still kind of ringing เวเลมีประโยชน์กี่โมง away with his ultimate, but his น่าจะมาลืนมั้ง coming back in for support. Sniffing things out with the drone. น่าจะโดนแล้วอะ Feels like you're not going to be able to get Divide back on up. อุ๊ย Trade มา starts ฟิก to ไม่ come สาม out. นะ It's all Mind Freak. As Wait, his wait, head wait. gets revealed as well. Flashback. ไม่ฟิกคัด Trying to คิง work นะ around it. คัดคิงยังมีอยู่ไหม Still คัด to คิ play ง the objective. The spike will go down. Mind Freak just Hey. tries to delay a little bit further with the snake bite. Might be able to gun himself through. He hears the tap at the very least, but not quite finding a position. Still has to watch out for My feet, flashback. Cut King. There it is, at least the first kill. Nanoswarms instantly popped. And ไอ้ flashback ที่ไม่ฟิกคัดคิงไอ้ looks สัตว์ to เฮ้ย play around the wall. โอ้ Steady as ever. My will feet now, find my him feet out. now. An entire ace in the round being picked up by the Indonesian player. เฮีย Individual moments. 13 โม Really memorable in Valorant, right? For Paper X, that is an important one in this series right now to get back in towards this map, hopefully. To start with a foot in front of the other on this map. Mind Freak to do it all. And you got to remember as well, right? I'm saying at the beginning of this round, if you're going for a stack, not to get too aggressive. Because we haven't really seen too much success for setting up Forsaken on the back of these waylay positions, right? He gets on in, but there's too many DRX members that look at that position because there's a quick time, right? To get that gun out. But I think more importantly, Mind Freak planted his feet around that B side. He knew where they were coming from. He knew Marco was going to be working somewhere in that round, and he found what he needed to. ไอ้เอาไว้พวกกำลังใจ Although Forsaken with a waylay instantly dashes onto the top of Tube. เฮ้ย Doesn't see anything though. And that's where his refrag gets called out. Mind Freak comes back in just to help out his fallen teammate. At the same time though, DRX still working all the ways around the map. Flashback takes down the next player. Something
Yeah, but you immediately just turn tail and run over towards the A side because you got the kill here from the back of flashback, from the shadows to quickly get a plant. This buys so much time in the rotation, actually, from Paper X right now. Device low. Mindfreak has a pit, but you got to get into the site to even try and use that. I wouldn't be surprised if you just go for a save here. ไม่มีคิวจอยมันเป็นอย่างนี้นะครับไอ้บล็อกจุดอ่อน DRX having จริ all ง that time, they've already set ๆนี่แหละค themselves รับ up in towards further ผมบอกให้ positions. นี่แหละครับจุด So อ่อน you are absolutely right. It's just a little bit too risky, especially at this point in ห the งุด first หงิด half. ไว้เฮีย I do like, again, the idea that Paper X have คือเป็นไปได้พยายามจะ these ทำแล้ว lanes ล่ะ of เว้ย action for จริง what Waylay is to provide, right? When you're trying to light speed over towards the tube, you're trying to find some timing in combination with a flash, right? สแต็ก So ไปไหน you'll ล่ะครับ seeing โหน้อง Divide สแต็ก try อยู่ and กี่ set วัน up a แล้ว flash drive with right timing เป็น to แชมป์ get มา that สเตอร์ peek แล้วครับ over สแต็ก to find anybody who's lurking into mid, which where Marco has been playing so much this map so far, right? But he just kind of holds ถ้า W, คิวจอย shifting แบบ up, มึงก็ gets มี in จุด front อ่อ of น that utility. You see ส่วนมึงอะแค่พูดมาก็มีจุดอ่อนแล้วไอ้เหี้ยทองแดงไอ้แม่เย็ดมึงจะเปลี่ยนกี่ชื่อกูจำมึงได้นะไอ้สัตว์ไม่คือตอนนี้นะคือเปเปอร์เล็กน่าจะเหลืออะไรที่ใช้ได้นะเจสันตะไวไมฟิกอะ3 หน่อไม่ใช่ซัมติงไม่เก่งไม่ใช่จริงไม่เก่งนะครับแต่ตอนนี้แม่งคือเอเจนต์มันเยอะขึ้นแล้วแบบว่า a nice idea, execution not มัน really. ไม่เข้ากับการเล่นตอนนี้แล้วอะ Workshopped a little bit further, but at the same time, I mean, right now, just แต่ยังไงคนหนึ่งก็ต้องเก็บ information อะ game. DRX ตอนนี้ have been slipping under their noses every single round. You know, whether it's back onto โอ้ยมาแสดงให้เห็นแล้วเวเล Pick up onto Nest and get ตัด one ปุ๊บ for กลับ free. เลย Yeah, frame ดี down. กว่าเจ็ต That's ต a รง lot of นี้ your scaling utility to sniff out what's around the เหมือน side วาร์ป as well. เหมือนวาร์ปแชมเบอร์ Numbers doubling up in towards the elbow. When you got a little bit of lesser equipped players, you know, something only down onto the Sheriff, you need to see a little bit of corners be cut, but you're not really seeing too much from Paper X. An opening kill, and then everyone's just covering a base. Setup. Just trying to mark for it as well. All angles all being held. Swaps run to the top of pipes. That's Mako down. The next one. Crosshair placements with a rebound. บาจัด Kane trying to stay alive. Spots up Forsaken, but the salvos continue. เวเล Away at his position. มานะมีประโยช Forsaken น์ยัง with the quad. มีประโยชน์แล้วนะ Utility to come out from เพราะฉะนั้นเลิกถามไม่ทราบ Saturate comes out, just provides him enough time to reposition his aim to go for เป the เปอร์เล็กมัน multi-frag ไม่กระ to หาย then ชัยชนะ overcook things เหมือน in เมื่อ that ก่อน round as ตอนนี้ Paper X. เหมือนเล่นไป Pretty วัน followable. Sending in Forsaken to find the opening kill, resetting yourselves as a team. If DRX rotate over towards the B side, you've still got players there because you haven't been rotated early enough as well. แต่คือมันแค่ยังไม่เจอทางของตัวเองเข้าใจไหมมันแค่ยังไม่เจอทางของตัวเองไว้ตอนนั้น Very much forward to a Paper X comeback. Keep it simple, Smarty Pants, and that's what they're looking to do. Still, though, a 2-2-1 split in with a Viper's Pit around the A site. ปัญญาอ่อนไม่กระหายชัยชนะจะมาแข่งทำไมไม่จริงเว้ย That's immediately going to send the guys back over towards the ไม่ B จริง side as well, มัน because มีไอ้พวกที่เล่น generally at this เล่น A ไป side, วันๆ you อ่ะ can try and ไอ้ get เหี้ย away ตาด with it, เนี้ย and you're not detected. You can crunch on towards Mindfreak in a potential split, so the onus really is ก็ on เป็นผู้ชาย Paper X แบด to get some information in the next couple of moments to try and bring a little bit more stability back in towards this round. They haven't quite been able to do so, though. Instead, in fact, it is DRX getting the information in with the stealth drone out. Still, though, wow, look at this setup. A bit outside the window, it turns out to be a high-low lockdown in place as well now. Yeah, and that lockdown is going to flush Mindfreak out of his pit, so that's an ultimate for an ultimate exchange, and if Bad you Paul have Young. the time to get a plant, meanwhile Marco finds the timing on the flank as well, and Hunman found Mindfreak too. Yeah, and off those positions now, Paper X find themselves in a tougher spot. Forsaken just having to hold outside. Needs to look for Mako before he even gets close to screens. Sends in the stun though, and that's the headshot through. Off to the other end. It's just Jing trying to work alongside his brother, basically. In with the ult, but it doesn't quite find anyone. Might just give him a bit of space, but is it going to be enough? A frag through. Jing goes for the tap. Forsaken onto the other side, but no! Freeing spots him out instead. A double kill to close out the round, and DRX find yet another one on the board. ก็อย่างที่บอกไปครับว่า If DRX members were playing on the side itself, that conversion pass พยายามมิน would สั่ง have เต been ลให้ great, right? Remove their ability to essentially shoot back and reposition around ไอ้ to ติง that ก็ A เหี้ย side, เล่นโซ and ว่า then เล่นเป็น maybe เจ็ you ต get เล a ย really สัตว์ good retake happening on him. But the fact that DRX just get themselves out of the side, start to play a little bit more post-planty-like, right? They kind of recognize that ultimate is available. Generally, you would either see one of two positions where that might go. Cutting off the side of elbow in towards
jail โกรธ or นะโกรธ towards แล้ว the นะ side เริ่ม itself. โกรธแล้วนะ Unfortunately for Paper X, it wasn't เริ่ม that. โกรธแล้วนะ They catch anyone into a new gun round, however, and it's again an ไอ้เหี้ยนี่ immediate คือโกรธแล้ว control to attempt pipes. Yeah, we do have 0 point from Devi already clearing out B main though, so straight back in towards A. Everyone's kind of flooding back through. Guns in hand, Forsaken for the info. No shot found exactly, but still, at least he confirms that where DRX is heading towards. Back into it. That's a bit of a snake bite, but Jing holds true. He knows this all the way towards the back of Raptors, and he finds a couple. Now down to it, Something and Mind Freak trying to reclaim Something space, ยังเหลือ but Recon อยู่ time เลย has สัตว์ already been lost and afforded to DRX. Viper's Pit up and online. Timing now. It's timing for something. How far forward can ไอ้ he ที่ get ยิง to ได้ try จริง and offset this deficit? Yeah, trying at King. the very least, but working up around King. Pipes is just too much to clear. Mako Something ยิงได้จริง slips out. มันช่วยเพื่อนไม่ได้อะ Counterpart, Mind Freak goes down. And there it is. มันหนักข้อเลยเว้ยตอนเนี้ย Good จริง assist from Devi in there. Flash drives to permit his team to get a couple of kills. มันหนัก But ไป you also อะ look at the fact that Bane can TP across and jump over, right? He gets behind him. Some trades to come out from ไอ้เหี้ย him บอม as เอ well. ก็ซัดกันไปดิ A double kill to come โอ้ out. Really sets เว้ up ย the team for a strong post ไอ้ play จริง when แต่ไปก่อนได้หนึ่ง is ปุ๊บ available 4 ต่อ as well. 5 สอง DRX a really good grasp at the moment. I feel like with some shakeups, sure. บัส how to น้อง deal ไม่ with อ่าน this แชทแอป Forsaken แดงเลย aggression. นะ And when he ทำไม sees มัน too เห many นื่อย numbers, กว่า he เหรอ does ไม่เห็น just ค่าเลยเหรอ decide on พี two. ระดน So last round of the half ใคร right ถึง now. เป่าอ่ะ Kind of similar story. And I think that's one of those weaknesses that we start to see as well. อ่านตลอดครับพี่ It takes time for you to travel all the way back to a further back to a position. And with that, DRX then gets the บาง flood ที in. ผมก็เลี้ยงชง So เลี้ยงชั้นอยู่ครับพี่ now, even with the toxic screen, even with the setups, is it gonna be enough? DRX gets to plant the spike down on site. And both teams have the Armageddon at the คือ moment ตอนเนี้ย too, so it really comes down to the value that คือ you're gonna มัน be จะ able to ทำให้ find เปเปอร์เล็ก behind ดี this. ขึ้นมากถ้าเกิดเปเปอร์เล็ก back to basic เราเล่นแบบคอมนั้นแล้วแบบให้ดีอะมีแผนมาตลอด แต่คือมันรู้แหละพอมันมีเทโฮมา มันพังของคิวจอยได้ So they go in towards the back, looking เนี่ย for Fring instead, and just เจ as สัน right, แม่งเล่นได้ they ดี managed มาก to take him down. Bane เนี่ย now มีเจสัน trying เล่ to น hold เลย back. The Armageddon gets sent มี through. เจสันเล่นเลย Not แชท quite finding Bane though, but he does kind of reposition even further in. แล้วเจสันเล่นเหลือ The 5 clock continues to tick. โอ้ Forsaken เหี้ย makes quick work. เฮ้ย And he gets another tap. 2 kills already, and now Hyunmin in for another. ไอ้เหี้ยมันยังบ้าอยู่ตลอดว่ะเจสัน They spotted every single thing out. Paper Rex bent. บ้าน but แดง not น้อย quite ใจว่ะ broken. They อารมณ์ will เหมือน get เอาบัส the ไปเล่นเล final นลง round in แข่ง this first half. He's on 5 HP and he's still อะไรนะ อะไรนะ อารมณ์เหมือนกูเอากูไปเล่นเลนลงแข่ง too much value. I gotta ไอ้เหี้ย say นี่ that ไม่เค you're ยเห็น getting กู out เล่น of it. You're จริงๆ not แหละ convincing value จ that ริง you ๆ would แหละ say why ไม่เคย Waylay เห็น is กู an เล่นเลนจ argument ริง to play instead of a Jet, for example, or a Raze, for example, on a couple of the other maps in the pool. But we're starting to see some value here and there. It's learning. It's a new agent. You got to find strengths. You got to find weaknesses. And this is again, Paper X shaking things up. New agents to come out for them. Shifts in roles. เยี่ยมแมนเลยเหรอ Fundamentals taking space. Switching it up between speed, between patience. มีเยี่ยมแมนเลยสัตว์ Come out from them at the moment. Which is, kind of lovely. You might say that at the start of the season is the best time to really try something new and experiment a little bit, and that is what ที่เจสันแม่งเก่งมาก to do, ครบเครื่อง to สุด be creative, to be innovative. It's lovely to see, but you just need them to keep themselves in the game, not really let that pressure get to them. เชี่ยกูบอกให้นะ That's why I really want to บอก think ให้นะ that as fans กูบอกให้นะ เฮ้ยไอ้บัสนี่ว่ะ keep on supporting them no matter what ใช่ they บัส do. บอกว่าวะเมื่อกี้ And just hope that one day they truly come back in their true form. At the same time, though, as you mentioned, fundamentals, my oh my, DRX. How clean do they look, especially with the พี่เคยเล่นเลนในสตรีมป่ะ เหมือนไม่เคยเห็นน้องที่เล่นบ่อยมาก Yeah, ครับ then you're going a little bit backwards and แต่ forwards. พี่ไม่ค่อยอยากเล่นโชว์ Really finding เดี๋ยวมันจะเลิก consecutive rounds until the two kind of the later stage for DRX. But again, your job's kind of done for what you needed to find in your first half, right? Now you shift your mentality เดี๋ยวมันจะเลิก into playing a little bit more defensive DRX, and the difference that they have is an actual sentinel, right? So I'm going to be keen to see what flashback is going to do, what positions he's Mo going to Yed be Ma. playing around the Mo map, Yed Ma. and more importantly, covering off mid, covering off B, and in general. โดนเหมือนเดิน That's exactly what they've got with their toolkit. So right now, just ลอยเป็นกระสวยอวกาศไอ้บัสเล่น one out from Paper X as well. นั่นแหละครับ Continue to tap away, but not คำดู finding ถูก anything too much around mid. มีเสมอแหละพวกคำดูถูกอะไร Box พ the วกนั้ screen น up, มีจริง can permit a safe passage across as well and just obfuscate what Hyunmin can see. So if you're talking about some protocols, these are the things that, are kind of bread and butter when it comes to Icebox. Wow.
drone up as well. Gunman tucks himself into the corner. Whoa! Wait, Forsaken knew where he was, but he was still able to get the headshot nonetheless. ดูฟีอิงเด็ In with the timing on the recoil. Still, PaperX will continue to push on through with the contact play. Something Jing just flooding back sight. เทกันดีเทกันดีเทกันดี Done. The spike. ซัมติงบอกกูโลถอยออกมา Arrives towards screens at the right time, but needs to spot everyone out. Toxic screen comes up though, and that's where now PaperX gets to hang back. Mako has got quite a bit of work cut out for him. Absolutely. I mean, you'll take some decay going through that as well, so you really want to try and not do that if you're in a 1 versus 3. Now position being spotted, I mean, this is going to be extremely difficult for Mako. Okay. ไอ้ที่นาทีเคิร์ด Well, he has been known to pull off insane clutches, but I don't think it's going to happen quite in this round. มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย Completely surrounded, especially with something making the long trip all the way up mid towards his back. So PaperX ยังไม่เห็นสแกนของซัมติง back in the game, and so far เก็บไว้เมื่อกี้ Yeah, big strength. ไม่เห็นได้ไงเลยสัตว์ก็ตอนนี้ยิงตายตัวนึงเนี่ยสแกนมาพร้อมแฟลชพอดีเนี่ยเห็นไหมหน้าข้างหลังเนี่ยเห็นเนี่ยมึงดูอะไรมาวะ A pretty nice post lane, right? You're มึง always ดูเกมเดียวกับกูอยู่ไหมวะ following the narrative that if you're at a deficit in a map of Valorant, you need to find the pistol, especially if ไอ้ you're ยี่โกรธว่ะ like an 8-4, a 9-3, or albeit like a 10-2 and further on. So the 9-3 here, the fact that PRX are actually able to find the pistol round, and hopefully this แวะ round กิน for them กาแฟ will ทำเอา start to ผม get them a คิด little ถึ bit ง more ความรัก confident ครั้ง in เก่าเลย towards ครับพี่บัสป้าแกบอกอย่าลืมคนก่อนนะลูก Very much needed resource. Forsaken though right now, feeling a little bit of confidence as well. Does spot out his มึง opponent Bane. นี่ก็ Just right up around. มันยาวอ่อนดีเนอะ That's going to be the site for PaperX. Quick plants in through. เนี่ยใส่นมเยอะแหละ Pistols, เฮีย just looking for whatever they can get. Pretty much. I wouldn't mind something getting activated in these duels as well to get closer to a Hunter's Fury. He's 2 off. Does have the Vandal. Still though, he's playing into a very defensive position. It's going to be Jake. ขอบคุณสำหรับซับครับผมไซมอนขอบคุณครับ Forsaken with a bit of a, well, just an angle in towards Raptors. Spots up one. Continues to push forward off of a bit of utility, and that's going to be Flashback taking him down now. Davai along. Oh! Okay, spotted out by Mako. Don't want to lose too much here, guys. It's going to be Mind Freak now off towards the back of mid, spotting out yet another player. No real exits quite yet simply found for DRX. And just Flashback now stuck inside of mid. เฮ้ยแล้ว9 ต่อ 5นะมีให้เห็นนะ Yeah, I was gonna say, like, imagine a world in which everybody disconnected from the เจสัน site. แม่งแบกทุกอย่างไว้บนบ่าจริง For นะ a defense เล่นตัว out เฮียอะไร there. เก่ง Something's เด็กเหี้ย kind of เนี่ย looking after that one from the back of the rafters. One away from the Hunter's เสียง Fury. เดี๋ยวแม่ง And เล็ก the ไว้ way that อ้วน they've just kind of dealt respect in towards this A side as well and commanded the respect rather. I วันนั้น wouldn't ที่ be จริง surprised เล if ด he's มาก either วะ getting a pick มัน or มา a แวะมาหา play คุ or ณช่าง something, บอก and ไอ้ they อ้วน can play a Hunter's Fury in the post lane in this bonus round, and that's what this is, right? It's bonus round. We actually got some pretty good damage as DRX in the previous round. So setting up for this round now, you're looking towards all the Vandals. An Outlaw was seen though. So for Mind Freak, you got to consider that's in play. We've got to go for full shields. Are we playing off and losing any bits of ก็ utility? จริง because ก็ of that? อ้วนจริงแม่มึงสิอ้วน Not too much for now. They're still Ui! playing defense, of course, and now Ui! the เฮ้ยมึงแข่งไป Hyunmin will be able to pick ยืนถือ two การเดียนอยู่หลังเหลืองไอ้เหี้ย Okay, Eagle soaring through the skies now. PaperX scrambling, looking for some sort of safety, but I don't know if it's going to be found, Komodo. I mean, take a look at the minimap. Yeah. Free is all the way up towards down mid. And you've got no quick availability to get across in towards yellow either here, right? So you kind of need to combine a dart and a good shot. You need an overextension here. ใครแซวไอ้บัตอ้วนมึงระวังแม่กาฟิลหนวดลุง You ลัง said it ให้ during บัต the มันกัด halftime เอานะ break. Fundamentals is what Lulang DRX ko does pa, so may well, and they're doing that all across the map. Mako holding down around yellow. It allows Hyunmin to push into a further position as well, and at this point, something just has to peek go for anything. Finds a double, which is pretty good for now. 40 seconds left on the clock. Is this where it gets scary? Maybe. He is continuing to play it safe though. Oi! Okay, a bit of a jump peek. Oh. Paranoia sent through, and ไอ้เหี้ย not เชิง suspecting something will get caught out by Mako. Well navigated round ใคร from DRX. คิว I'm a little จอย bit ดี surprised กับ that there's ไอ no บ็อก Alger ยังไงครับ immediately from Forsaken or no คือมันมีบอทคอยแจ้งเตือนนู่นนี่นั่นน่ะนะน้องว่าแบบว่าตรงนี้มันมานะ ตรงนี้มันมานะ คือการถ้าเกิดมันจะมาทำลายบอทตรงกลางก่อนสิ่ง คือตอนเนี้ยคือมันไม่ยากเลยครับ คือคิวจอยก็ไม่ได้ดีขนาดแล้วนั่นแหละเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเขามีเทโฮเข้ามาทำลายบอทคิวจอยนู่นนี่นั่นคิวจอยอะไรเงี้ย
สิ่งที่ต้องทำคืออย่าทำให้เขาจับทางได้ว่าเราวางบอทตรงไหนเป็นประจำอะเก็ตไหม They just continue to get to orchestrate their movements across the map this way, but with that Hunter Trigger from the previous round, here it comes. Something looking to force DRX อ๋อทำอะไรไม่ได้แล้วเหรอแต่ทำลายไฟที่พื้นได้กับอารามบอทได้ดูเจสันดิดูเจสันดิ Stinger at hand. He closes in the distance. 2 headshots and Mind Freak off on another. คือแม่งเล่นแบบอยากย้ายทีมแล้วตอนนี้เจสัน Stinger straight in. I'll add on the back of that Hunter's Fury tagging him up as well, right? Recognizing that you can quickly go in towards that one and materialize an ace site control. That's really good from Paper X. Yeah, I would say that those headshots are as crisp ง as ง a ง coat งง with กูไม่อธิบายให้วัวให้ควายฟังละ What else is ตอน crisp? นี้ Komodo? ให้พ่อแม่มันอธิบายแทน Mako's headshots. เหี้ย as ลู well. กกะลี่ It's definitely something to work against DRX. You know, those fundamentals stay true. Yeah, that's a quick one as well to come out from Paper X, right? So when you think about previous rounds being a little bit slower, you catch DRX off guard, don't have enough time to get any of the members over towards the side. You kind of need the members that are there. บัตน้อง bunker เฟซ down พี่มัน H โด to น do แฮก something. แล้ว I ไป mean, ทำเรื่อง addition ไม่ to ดี Waylay, พี่จะโดน right? อายัด Teams ช่วย trying พี่ to also 300 ทู figure out ก่อน if ได้ they're ไหม gonna play against him. How does this saturate actually play? If you get spotted out, right, and Forsaken throwing that saturate over towards เฮ้ย you, เปล่า you're not gonna be able to do too much if you don't 300 ทูอะไรวะ crossfire. So just a little bit of utility difference in that mark, working a treat towards Paper X and to set themselves up for this next round as well. I mean, you're starting to see, you know, attacking sided rounds, them figuring out momentum, them figuring out what layering of utility that they may need to do in a round that they can't rely on an ultimate. ช่วยสปอนเซอร์หน่อยดิ See, it works เสีย out พี่ because you've got these smokes. And it just เอางี้ดีกว่า allows Forsaken to get พี่เอามาให้ผมก่อน 150 ทู And that's the support that we were เดี๋ยว all ผม looking ให้ for. พี่คืน300 ทู That said, though, โอเคป่ะ you only have that many chances. Termi now in with a timeout. You know, certainly you can bet that he might be cooking up some kind of a defensive setup to work against a potential assault being launched by Forsaken. You know, you mentioned the refract. As long as you have Okay, a mate. secondary player to mark some of these possible dive spots, shall we call them, they can always gun down Forsaken, even though the stun might get sent through. Yeah, I mean, you're looking towards anything like a recon from มึงไปซื้อบัตร Sova, ทู from แล้วเอา Mateo, เหรียญมาขูดเดี๋ยวนี้ได้ไหมครับ if เอ้ย you เชี่ย zero เดี๋ยว point นี้ them มัน or จะเป็น even if ขู you ด just หรือเปล่าวะ spot them, right? That's going to allow a lot of เดี๋ยวนี้มันจะ ability เป็น for ขูดอยู่ป่ะ หรือว่ามัน yourselves เป็น to ส just ลิป send แล้ววะ Forsaken in กู and ลื then มแล้ว hopefully find a kill. If เพราะว่าตอนนั้น the ที่ team's กู also ซื้อล่าสุด looking ครั้ง at ก่อน positions ที่ where เติ you ม would เกม have ส been มัยก่อน crossfire คือ big ขูด back. นะ It's never going to be a bad idea, but coming in towards a new round, right? I'm talking about these ultimates trying to open something up, which is what we saw in the last round from something. สลิปนะ It can be a very different look when you've got a waylay here and you're convergent pathing in. That can cut off pretty much half of this A site. That is factual. เปลี่ยนแล้วเหรอ Shall see how that might work out in the upcoming round. Salvos both sides instantly traded off. Does by a little ดักแก bit จาก of สมัย time นี้ for เขาเติม DRX เอ to แคส get into ไม่ใช่เอแคส position 888ป่ะ from the shadows. ไอ้ที่รวยจัดนะสมัยก่อนที่ใครเติม888อ่ะ Starting to get a little bit of your scaling utility in towards the side, Oi. and you are just going to waylay. เฮ้ยเราจังหวะนี้ไปเลยเฮ้ยเจสัน off of the side. Behind you. Well, that's Forsaken, but Bane, อ๋อ okay, เห็นแล้วบอก just เพื่อน leaves ให้ it เพื่อน to มา his ยิงแท teammates. น Forsaken continuing to get further space, trusting his teammates to watch his back. Bane Good does lay go up. down. Divine now continuing with the push in towards backside. 2 kills to his belt. เป็น That's ประเด็น now มันต้องยิงอย่างนี้ดิ Hyunmin อุ๊ย trying to work alongside screens. แย่แล้วไง A good kill to ผม start ยิงค things มออ off แล้ว though. ไมฟิก Players เดินอีก really แล้ว low, something in Divine. เห็นป่ะเนี่ยมันจะมี Other คิว ones จอย on the มา side อา at ราม the บอท moment ตั้ง with ตรง Mind นี้ต้อง Freak เห็น to ป่ะ get a bit of a flank. That's exactly what he's Ooh, looking my for. feet. Finds the timing on the peak as well. Just gets off it, and not suspecting เหลือ Hyunmin. เติม And that's gonna be 159 another round for สมัยก่อน Paper นี่กู X. เล่นฮาคาบาว And นะ a non-conversion เติม as well for 39 DRX. ได้มาแฮปปี้มาเดิน In กู the เติม previous rounds here too, พี่ขอ so ลองช่วย Paper พี่ X ก่อน again, ดิ it is a 300 round ทู that เอ they ง are เอง able to จำนวน convert, วัน opening ได้ it ไหม up ที่ with an พี่ดึงเอง ultimate. ขั้น I มา really like the idea from them ที่ as well. พี่ดึง Convergent เอง path ขั้น in. มานะ Anyone ขึ้นไหม that is พี่ going to be stuck in that, well, they're ไม่ essentially going to be dead พี่ to เปา rights. And then you start to ผมไม่พี่เอาให้ผมก่อน150เดี๋ยวผมเอาให้พี่300แล้วพี่จะให้ผมส่งไปทางไหนพี่บอกผมด้วยโอเคไหมแต่ตอนเนี้ยผมต้องการ150ก่อนโอเคไหมพี่ดีลนะ Exactly what those ผมอยากช่วยพี่ชิบหายอ่ะตอนเนี้ยแต่ผมขอ150ก่อนได้ไหม successful A rounds now. We're back in towards B, and with DRX playing in towards defensive positions, Forsaken gets to go all the way up. Ooh, tagged down at 1 HP by Mako though. Still, the spike at least goes down. Hyunmin in with the blades, looking for something, but nothing found. got to get in there, got to get set up somehow to try and work these blades as well. Oh, and look at this. All that happens at the same time. Mind Freak once again
back into สบาย mid. แล้วว้า Back still though. โอ้ย Bit of a อุ้ shock ย dart through. ไอ้ที่ In เจ with สัน low จริง HP. ไม่มีใคร It's ยิง gonna โด be น a เจสัน couple เลย of อะดู kills ดิ coming back and forth all around yellow. Frink tries to work around the position, but it's not going to be enough. As Oh, Paper Jason, Rex เหลือ has หนึ่ง the entire thing เจสันเลือด completely 1 surrounded. Yeah, just an eco to come through from DRX. ราชาแห่ง Icebox ได้ตื่นขึ้นมาดูโลกแล้วสินะ Either not really able to set him up when you're playing a kind of flashless comp, right? Disregard the paranoia that's a bit of an uncommon position in a map like Icebox. You don't see Noman too much. There's not a lot of availability to you know, flash over or something like that towards yellow to set him up to go for a peek and really just replay everybody over at B long. So you kind of need to set ราชา him แห่ up ง from เอ a แปกนะ position. It's kind of a little bit dry. นีโน่ปลาร้าขอบคุณสำหรับครับผมดีครับพี่อินทนองนาขอบคุณสำหรับจัดเดือนครับผมขอบคุณมากครับราชาแห่งเอแปกก็มานะ We're getting into a new fresh Yeah. no salvos in the beginning of this round. Bane is pushing up on towards the belt, so there's going to be a very fast flank available actually towards this B side here. Yeah, very quickly. Still though, Paper Rex controlling down mid ผม does มี work อะ out ไร for กับ them สาว so แล้ว far. เขาบอกว่า Forsaken เธอแตกในทำไม continuing ผมจะ onward บอกเขายังไงดี with ว่ามัน that คือเฮีย refrax ว does get further ผมมี information อะไรกับ on สาว this แล้ว Bane เขา all the บอก way ผม down ว่า mid, เธอ down แตก to ใน Ace, ทำไม able to ผม take จะ away บอก at เขายัง least ไง two. ว่า The มันคือ Armageddon เยี่ยว now gets sent through. Yeah, stalling for time at the moment to afford a bit of rotations and มึง re-clearing นี่ in แม่ง towards โหด mid สั if ตว์ there was anybody else there. Now you got a ไอ้ player เหี้ย advantage. ไม่ได้ as แตกใน DRX แต่ as เยี่ยว well. ใส่เอามาหิดจัดอะ Bit of a stun, but nothing quite found. Jing at least disperses the positioning, and on with that. A bit of an Armageddon set through as well. Forsaken now off of the initial ult. Will be able to find another player all around the bottom though. It's gonna be Mako working along, but still something alongside Jing will do what is คือยิงช needed. นะนะตอนนี้ Really nice ultimate to come through from Jing there, actually, to dislodge Freeing, who was in his own salvos on the arm pad there. A little bit unfortunate, but it's what you need to see, right? If you're at a player deficit in that sort of scenario, you need to see somebody either rely on some positioning or a good decisive call. And in this moment, it's a bit of utility combinations to come ทัน out. ชีขอบคุณสำหรับ12 เดือนครับผม ขอบคุณมาก You ครับ got ผ a ม little bit of ข a อบคุณมากครับ disconnected play at the tail end for the remainder of the kills for Paper X there. So เฮ้ย starting to มาแล้ว really มาแล้วเว้ย push มาแล้วเว้ย ability เสียงมาแล้วเว้ย towards this attacking ไอ้ที่ side เจสัน within แม่งโคตร one. แบบ And we've only แม่ง seen โคตรมี one อิมแพค defense กับเวเล round มันอะ this round so ที่ far กูชอบ coming วิ from ธีการ DRX. เล่นแม่งว่ะ Yeah, when Paper X are feeling themselves, it's definitely a really tough opponent to work against, and that's one thing that we've got to consider as well, is the fact that some of these DRX players haven't quite played against Paper X like this before, perhaps in scrims, but not quite on the official stage. Still though, Hyunmin aggressively in towards Mirage. He is stuck. Up as well, and it does buy a bit of attention แต่ away. ไม่มีวอลเลย Paper ปัญ X หาไปวางก่อน looking ไป to วางก่อน reclaim ไปวางก่อน space. เร็วๆเร็ว Poison Cloud comes up. Everybody was kind of in mid for DRX at that moment too, so where do you scurry towards? Where do you think that Paper X are actually going to lean? An ult orb to be gathered over at the B side, setting yourselves up for a bit of a hit here. Null command on in, remove any abilities of DRX and try to set up ตายนะถือมีดมาหาพ่อมึงไงสัตว์ from Jing. ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน Exactly what Paper X needs now. A little bit more control. Oi! No, those pistols! Flashback! A couple of headshots through. Not quite. And it's going to be Paper X still able to work off the trade. Something is the last man standing, but Paper X tying up the score 10-10. That gets quite close, doesn't it there? All of the trades starting to come in. A couple of loose shots out of those sheriffs as well. Working a มานะมานะ for ราชาเอแปกนะ ตื่นจากความหลับไหลนะ As you mentioned, will tie things up. ไอ้เหี้ยยันแม่กูนึกว่าดูการ์ตูนนะ They are definitely in this map on Icebox right now. They have brought the momentum in their favor, and they're transitioning into a round where you โอ้โหนัด kind สุ of ดท้าย feel เข้า like หั for วพอดี DRX, they have to command something themselves with their rifles, with their ultimates. They have to try and find some early space, some early reads, and that's what they're going to try and do over to the A site nice and early. Salvos definitely going to aid them in that cause, but at the same time, Paper X not allowing for them to set up. It's the Hunter's Fury. Still though, Forsaken was already gunned down by Hyunmin, and that allows for DRX to breathe. Yeah, Freeing doesn't want to ไอ้เหี้ย overplay คู่ this นี้ one. แม่งคัมแบ็ก Let's go คัม for แบ็ก a กันไป read. กัน He มา could potentially lose his head. You've got that number open up with Forsaken losing his life. And this is where the round would start to settle a little bit. Maybe let DRX think that you're going to go for a little bit of a rotation, but Hyunmin hasn't spotted Devi leave the belt at the moment. So you do start to consider with footsteps, with the abilities, that they are hanging around this side for the moment. เอ้า Very much so, especially with that 0 point, but all of a sudden, Ow! continues with the aggression. แล้วแม่งชิบหายมีควยแล้วไง They managed to push up through. The Viper spin gets them. เออ And as though Flashback tries, it's not going to be quite enough. หวังว่าจะไป Now planted. Mako บิดไปที่อื่นอีกนะไม่บิดแล้วครับผมกลับมาแล้วครับสวัสดีครับผมขอบคุณสำหรับซับ14 เดือนครับ but you don't have vision, you don't have information.
ไอ้ติงมันอันติโดนใครยังวะ ไอ้ติงเขาเรียกว่าอันติเป็ดอะไรเงี้ยนะคือหัวอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะไอ้ที่ติงอันติคืออันติเป็ดมันมาร์กไม่ได้แล้วมันยากนิดนึง They let their 0 point come back on, they let their salvos as well, which Jing does still hold right now, and you go in together as a unit, looking for the crossfires, very standard. Overwhelmed DRX who get a little bit antsy when Flashback is losing his teammates. He wants to try and go something and a loose. บัตรว่าฟูเซนปีนี้ไปได้ไกลสุดแค่ไหน PaperX in this map now, their own map pick. ปีนี้ฟูเซนจะได้ไปไกลสุดแค่ไหนหรอ Yeah, by 1 round. We shall see if that continues to build up to even more. Hopefully it does. ต้องรอดูฟอร์มตอนแข่ง DRX have been ผม looking ไม่ได้ดู for ซ้อมเลยครับ solutions. They แค่ are ดู still แข่งก็ some ไม่ amount มี of เวลา time แล้ว left, so เน่ that เฮ้สตรีมเมอร์ฟูท้าไปอีก PaperX still managed to get ahead of it thanks to, I gotta imagine, just Forsaken on the waylay, right? He was able to dash in, break some lines, the Hunter's Fury being pulled as well, and that just forced DRX to kind of reset. สวัสดีครับพี่อ้วนลุงไข่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ Back in with Defy and Mindfreak working alongside one another. Still though, as I mentioned, the timeout now gets deployed. Yeah, from DRX as well. So you definitely want to see this one converted in the next. It didn't get to last time, right? So on the waylay point, right? You generally want to see the waylay go in, get a kill, you refract out, and you've provided enough space and info for your team to follow you in and then trade roles, right? Essentially, you get your initiative. แบงค์ BK ขอบคุณสำหรับ14 เดือนครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับปีนี้ขอให้ได้ไปลีกเลยขอบคุณมากครับผม Pause for a moment, you rethink, and then you re-clear in towards the site. It's another option that Waylay isn't just this dive in and get out, job's done for your team. คือไม่ต้องห่วงหรอกไม่ต้องห่วงว่าไอ้น้ำมาแล้วจะของหายหรอกไอ้ที่ทุกวันนี้ผักยังหายอ่ะแชทมึงคิดเราแค่นี้กัน ทางเราขอติดต่อให้มาเป็นผู้เล่นในทีมแต่เราติดปัญหาคุณบัสรบกวนอ้วนมา300ทรูทีครับอ้วนมา300ทูก็พ่อมึง4สัตว์ DIX Official นะติดต่อกูมานะติดปัญหาอยู่ขอ300ทูเพื่อกูที่จะไปเป็นนักแข่งนะตอนนี้ Success when the convergent pass was used over at the A site last time. If you're going in with the same sort of methodology, will it work here to get yourselves on map point? Still at least starting things off a little bit slow. Look at Mindfreak นี่ all the พิ way มพ์ towards เกิน the เหรอ spawn as well in case anyone pushes out of mid. DRX hasn't done that quite yet, especially off the timeout. PaperX trying to be cautious. You gotta love it. มาแล้วครับจังหวะนี้ A little bit lesser equipped on the weaponry to afford themselves a good buy. โดนมาแล้ว If this one goes haywire, because that would be map point then. So you're just playing a little bit of default heavy. What information do you see from PaperX before you start to make a move? And at the moment, it might be a money move, Quack. Money move it is. Just straight in with the ultimate. Well, no. I love that. Refract just popped over on pipes, and he's sending in a snake spite so that if he goes for a challenge, takes any damage and refracts back, there's a time that he has where he's stuck in that refract and he might die towards that molly. So that's a really good counter, quickly recognized for DRX. Still though, at the very least, PaperX has managed to kind of avoid that for now. Looking for that mid-round play down, well, mid lane. They do split out though, and Forsaken possibly set the ultimate, but not. DRX have all of these positions locked down, especially up by upper, especially up by kitchen now. Forsaken looking to push on through. Time is of the essence, but at the same time, DRX, they might not have best guns, but they're still holding a lot of these positions. PaperX, Forsaken trying to break on through. There's the ult, finally gets popped. 10 seconds remaining though. Where is the spike? Forsaken now gets it into safety. Finally getting the bomb now down, delivered through. Bane though, quick and through, and he's found Mindfreak. Mako trying to work along the position, plays around the safe angle, strays back and forth, but Forsaken, he actually finds it. Down to just Bane, but where could he be? A little bit wider than before! Forsaken finds the headshot, a quad kill in the round. It's brought to you by the bull with the horns. Red Bull clutch to come out from Forsaken. I mean, what? He got 2 kills earlier on in the map with 5 HP. This time it's 6, but it's the clutch to come from him at the end there. I was thinking to myself in this scenario, it's a 2 versus 2, right? You can't really get a good crossfire at the moment there. Yeah. I mean, you look at a more winnable scenario. Yeah. 1 versus 2. And Forsaken just rips your heads off. That is absolutely pivotal for PRX here.
7 rounds in a row. Now sitting at map point. Still, though, that was an eco round from DRX. Now they're trying back another cheeky position up on top of yellow. Hyunmin has done it before, but now spotted out. Safer play coming out from ขอ Paper. ถามเกี่ยวกับน้ำหน่อยได้ไหมครับคือทางสังกัดมีการมองเรื่องเอาน้ำกลับมายังไงเพราะตัวอย่างในองค์กรต่างๆถ้ามีพนักงานที่ถูกไล่ออกกรณีแบบนี้จะเห็นได้น้อยที่จะกลับมาทำงาน บาร์ที่ไอ้ He น้ำ pulled out ดู the ด blade, but ไอ้ yeah, นี่หรือ unfortunately ยัง gunned down. Still, though, บัตรให้ up น้ำ around ดูด yellow. ไข่ใช้ Can นี่หรือยัง Paper X find แป๊บนึงครับน้อง enough อ่านอยู่ footing, enough สาระอยู่ space ดูด to ไข่ get พ่อ spiked down? Not quite. อ๋อ because คือ they คือ imagine DRX already have to rotate it over. คือมันไม่ใช่การตัดสินใจของผมเลยผมก็ไม่รู้ว่าเขาตัดสินใจเหี้ยอะไรกันแต่ถ้าเกิดเป็นผมไม่เอากลับมา look to see him use it this round if they do need. Yeah, Paper X possibly โอ้ย trying to จริง bait นะ it out. เอ้าชนะเฉ Still ย off the นี่ tap. แบบ3เฉ Chase ย up around yellow does อ้าว spot อยู่ดีเปเปอร์เล็กก็ one ยิง of ชนะ these players. งงจัด That's Kane. At the same time, given how the map is playing out, it's going to be Mindfreak slowly creeping up all the way out tube. แต่มันเก่งจริงครับแค่นั้นเอง Mako though โอ้ tries to play the อะไร position, วะ but เนี่ย it's not going to be enough. Jing งงว่ะ still up around yellow. It's going to be the kill. It's going to be the final score, 13 to ไอ้ 10. เหี้ยเจสันเอาให้จัดแต่กู Lots บอก of ให้นะ aggression on that attacking side to come through from Paper X, but I think I was way more impressed in how they're managing the aggression with the stopping power as well from them, right? Both in terms of Forsaken getting active, สมศักดิ์ศรี the rest of the team getting active there as well, but being more passive. I think this is a new look to Paper X at the moment where they're recognizing in the map what is working against DRX currently, who are usually the more methodical team, right? Paper X are usually ไอ้เหี้ยเจสัน more แม่ง sporadic เสก at the วิน moment, and เกิน I think อ่ะ that's นะ coming out in terms of their agent changes, เก้า role นาย changes ทีเคิร์ดยังมีอยู่นะ right now. แล้วนี่ใครอ่ะ In เมื่อ the กี้ map itself here, that attacking side, they didn't actually do too much wrong in terms of beginning, middle, and end of the round, even losing opening kills. Yeah, it was mostly the defensive half where they kind of struggled a little bit, but like you mentioned, once they swapped over onto this attacking side, especially with that waylay at the helm, at the tip of the spear, the entire team started to figure out more มันสามแกนทำเลยน้อง to work against แกทำเลย DRX's defensive setups. Like you mentioned before as well, you know, maybe an attempt at the snake bite alongside that refract เจ position. สันล่างนี้กับชุดเบนใครให้อารมณ์คล้ายกันเลย Yeah, well, กลับ that มา means ดู we เอ get ล a 3-mapper พูดเล่นดี coming นะ in towards this series too, and I know there is a lot ตอน of ที่เป็นใครอยู่เป็นใครเป็นคนสั่งปะ X ใช่ปะ fans in the world, so they get a little bit more of a delivery service coming in towards this one today. And that is always going to be lovely. A very exciting match for sure, but that remains to be found. You know, is DRX going to move upwards แต้มแรกอะไรได้บ้างมาแรกตูด head on forward in the season, or is Paper X going to ขออนุญาตถามอีกครั้งนะครับคุณเซนรับนักศึกษาฝึกงานไหมครับรับครับผมส่งไปได้เลยครับเรซูเม่ครับ especially on this Icebox. But what does the next map look like? Yeah, absolutely. I mean, we've already ถ้า seen เกิด changes from these teams steering away from what they used ส่ง to เร play ซูเม่ to, ไปได้เลย right? ครับ So ผม Lotus, I don't think we're going to see anything metal. Yeah, maybe บัต not เพื่อน quite. ทำไม You know, ตาลไม่มาดู DRX ด้วย at least we can expect something a little bit more comfortable. But for now, we will hand คื it อ back to the comfortable couch ไอ้ on the ตาล desk. หีดูดแคทมึงฟังกูแค่นี้พอไอ้ตาลหีดูดแค่นั้นแหละ Thank you, Komodo and Quack. Job. Yes, these seats คือเมื่อ are คืน คือมันไปถ่ายรูปนะน้ำมันแอคเต็มที่เลย คนข้างหลังยืนเยี่ยวอยู่อย่างเงี้ยกูก็เลยทักไปถามมันว่าเอ้ยตาลมึงถ่ายรูปคนอื่นเขาเยี่ยวทำไมไอ้ตาลบอกกูไม่รู้ว่าเขาเยี่ยว แล้วยืนอยู่อย่างนั้นแม่มึงอมควยอยู่มั้งไอ้เหี้ยคิดในใจนะไอ้สัตว์อินบ้าเปล่าวะ wanted the waylay, and you wanted something different, even from DRX with the Omen, with Bane. You got a lot of things changing up here. Oh, for sure. There's almost too much to talk about. Is part of that heart attack due to being down Head aดี player จัด in pretty much every round, Vic? Can I just แล้ว ask ทรง that? นายสิทธิ์นะโดน Simply หัว one เกลียเลยอะ of many reasons to make your heart, you know, I mean, heart rate go up. สวยลำโพสต์ในสตอรี่หล่อๆทำไมคือช่วงนี้คนทักถามผมมาเยอะว่าทำไมผมไม่สตรีมฮอกเวิลด์เลย เพราะว่าผมวอตปาร์ตี้ครับไหนอะเนี่ยทั้งบ้านนะมีกูนั่งแหกปากอยู่เดียวนะไอสัตว์ this comp, but the way they used it to be able to minimize risk and just methodically clear areas of the map was super interesting to see. And then from there, playing the mid round really, really well. Whether it be DM where lock the hang. Waylay is DM putting lock hang. themselves after the double dash or being able to get some active DM lurks hang going in the hang. mid round. Yeah, I think the PRX comp was so interesting because I think they really showed that when you go off meta, you have ได้เวลาแล้ว weaknesses, DM but lock hang ดีก also ว่า get big อีเฮียเล่นให้เด็กมันโดยสัตว์ กูขอถุยน้ำลายที่เปื้อนน้ำเงี้ยนน้ำขี้กูใส่หน้าไอคนบอกเวเลมีประโยชน์กี่โมงได้ไหม กูขอถุยน้ำลายที่เปื้อนน้ำเงี้ยนน้ำขี้คือมึงเลียตูดใครมาวะฮะไม่คือกูเข้าใจนะว่ามึงโมโหมันอะแต่คือปัญหาเลยคือมึงเลียตูดใครมาเนี่ย
น้ำเงี้ยนน้ำขี้นะไอ้เฮียแม่งงานหยาบแล้วไงอย่างเงี้ยคือฟิลมันมาใช่ป่ะกูเข้าใจมึงนะว่าฟิลมันมาคือฟังแล้วจะอ้วกอ่ะคือมันฟังแล้วมันจะอ้วกอ่ะไอ้เฮียน้ำเงี้ยน้ำขี้นะโอ้คือมันฟังแล้วมันไม่ไหวจริงว่ะไอ้เฮียคุยคนแดกข้าวอยู่ก็เรียบดินี่จะบ้าจัดอ่ะไอ้สัตว์เจอช็อตนี้ไปอ่ะน้ำเงี้ยคือมันแบบโมโหชัดอ่ะพิมพ์แบบไม่สนอะไรแล้วอ่ะแต่คือเรียนตูดมานะกูไม่ไหวมันโหดเกินไป นาบิวจะต่อยแล้วดูในไหนกันได้วันนี้ดูมวยเหรอนาบิวกับซูเปอร์เล็กให้ใครครับแชทเปิดแทงได้ไหมเปิดแทงได้ปะแดกแต้มอ่ะเอาไหมแล้วถ้าเกิดใครชนะขึ้นมารีแต้มเอาปะให้ตามเหรอไอ้อ้วนโดเนททางไหนได้บ้างที่ไม่ใช่บิดมีไอ้นี่ครับ Match found อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะทิปมีครับทิปมีกดตกใจทิปมีได้เลยครับนาบิวเหรอซุปเปอร์เยสล่ะต่อยตอนไหนซุปเปอร์เยสอีกไอ้เหี้ยทองแดงนี่แม่เขาโตมายังไงวะกูอยากรู้อ่ะฮะ Death match. Warm up. ไอ้ยี่นี่เขานั่นไปช่วยสถานการณ์เปเปอร์เล็กไหมมึงรู้ป่าวว่าทำไมเปเปอร์เล็กถึงต้องมีตัวลูกกูยิงเลยครับคมจังเชิงเยอะอีสัตว์เจสันก็เจสันเถอะเจอมูเมนต์กูผมจังว่าแย่แล้วว่ะสถานการณ์ตอนนี้บัสจำได้ว่ามึงเคยพูดว่าตาลไปอยู่ไหนมึงไปกับมันและไม่นานตาลโดนไล่ออกแน่มึงไปด้วยไหมบัสจำได้ว่ามึงเคยพูดว่าตาลไปอยู่ไหนมึงไปกับมันแล้วไม่นานตาลโดนไล่ออกแน่มึงไปด้วยไหมไปด้วยครับตาลโดนไล่ออกผมไปด้วย Fight. I'll show them. Lintik kayo. ตาลอยู่ไหนบัสอยู่นั่นเฮ้ยตาลเอาใครบัสเอาด้วยเอางี้ด้วย Dominating. Smart move. อย่ารักเพื่อนจัดถามตาลยังตาลบอกเสมอว่าได้ตอนเมานะได้เอาไปเลยขอบคุณสำหรับซับนะครับผมเจ้าแพทขอบคุณมากครับเฮ้ย
ไอ้เหี้ย2 ตาย 6ไงสัตว์Kill. มันนั่งสเปรย์ไหนบัสโดเนทตรงไหนมิตรบิดเฮ้ยใครก็ได้เอาไอ้ลิงก์โดเนทให้น็อตคุงเขาทีดิแล้วแม่งกลัวตีนกูในน็อตอ่ะกูต่อยแม่งจริงไอ้แค่นั้นมี23 ตัวเลยวะDominating. บ้าเฮ้ยเฮียทำไมมีแต่คนไทยในล็อบบี้นะเอ้ยทำไมล็อบบี้นี้มีแต่คนไทยอ่ะไม่มีคนสิงคโปร์ไม่มีคนชาติอื่นเลยเหรอฮะไอ้เหี้ยงงจัดนะอยู่ดีก็คิดกันนะ Nice try. That's 3. 10 kills remaining. Bye-bye.แข่งมาแล้วเหรอโง่ที่นอนคราบน้ำลายเต็มมือโอ้77ที่นอนข้ามน้ำลายเต็มเลยนะ 5 kills remaining. That's 3. โอ้ 1 kill remaining. โอ้โหเย็นแม่เต็มกราบจัดไปครับทุกแข่งครับกินอะไรดีแชทเรากินอะไรกันดีวะวันนี้ดีครับบัสสวัสดีใส่ชนครับผมสวัสดีบิ๊กนะครับไปดูแข่งจ้าดูแข่งเฮ้ยแข่งมาแล้วนี่ Gotten in towards the back of A site, especially towards drop. Actually, into a deep position like that, do you reckon that they might be able to do something against Paper X? It's a 2 versus 1. You've got to get a little bit aggressive in this one to try and find some advantage or equalization. ไอ้เหี้ยแล้วเปเปอร์เล็กใจแม่งมา Up there to try and find the kills. Good for 1, but spotting info on the rest means that for Marco, this has to be a big clutch. Has done it before. Starts out เป็นโลจัด paranoia to flush them into his own smoke. Look at that. Right click through. And now just 2 players on the other end. Oh! Good little flick, but Jing gets his own as well. Onto his new role. You know, maybe not quite the ไม่คือจะสั่งข้าวว่ากินอะไรดีครับ on Jing. เข้าใจไหม Oh, one in the end for Paper คือ X. จะสั่ง They ข้าว started มา off กิน well หน้า with ค a อ lot ม of ตอน those เรา kills ส as ตรีม well. ไงครับ DRX just dodging a bit of that key utility. Maybe if they double down over towards the C site little endeavor that we do see there from Bane, it could have gone
คือผมผิดอะไรอ่ะ But all the information spotted on out. Divide getting active nice and earlier on this Teho roll as well. ว่าแล้วทำหาของกินเกือบบิดแต่กลับมาได้ Are we going to see these sort of agents align with these players? Look, maybe 3 different agents today for Flashback. I mean, I'm looking towards him on the Yoru to really try and find some space on this map to be a pivotal member to propel DRX in. But in a round such as this one where Hyunmin has gone for a buy up on towards an outlaw, have to see him do เชีย something. ร์สกิลที่เรารักดีกว่า That's right. Oh, it's something that Forsaken has done before. Yeah, right. The outlaw, just to try to work against your opponents who might have light จะ shield. ต่อยไรเพื่อนกูไอ้ But บั you're ส absolutely right as well. อะไรวะ The Flashback Fox previously the Cypher, now onto the Yoru. อะไรวะ So DRX, same composition, but some of the กูต่อย players มึงด้วย different กูไม่ได้ต่อยกับ roles. เพื่อนมึงไอ้ See สั how ตว์ that all settles in as they ไอ้เหี้ย kind ปั of ญญาอ่อน go on towards Rubble. There you go. Shut out from Hyunmin on towards Forsaken. So Bane's money so far working a treat. บิดเหมือนเมื่อวานไหมครับพี่ไม่บิดครับผมเมื่อวานเน็ตพังจริงครับผม And that's just going to block out operator shots. จริงๆครับช่างมาทำเน็ตครับน้อง Powerful things that PaperX can try and play with. When that toxic screen is up, when it's down, คือ they บิด can บิด sneak บิด operators บิด behind บิด the พ่อ line. น้องอ่ะ Fair and จริง true enough, but at the same เหี้ย time, even with that little bit of a fall, PaperX continues to drone outwards. I was thinking maybe something continues to push on through from pillars, but yes, sees โดนอีโค They're going to still try and go towards A, and that is where majority of these members of PaperX are. 30 seconds to go. That's a marathon to go over towards this C side, but they're going to start to do that. At least get enough time to try and get the plant and establish it. They've picked up the weapons. น้ำตาลอีขอบคุณสำหรับ16เดือนนะครับผมขอบคุณมากครับ might be a marathon, but even as you just trigger that door a little bit, it keeps PaperX on the A side. Yeah. PaperX are thinking, we've got the guns, we need to work around this. So they are still trying to stack towards this A side, but unbeknownst to them, now it's a 3-on-4. Now it's weapons in the hands of DRX. And this is one of those weird scenarios as well as PaperX. Do you just consider the save at the moment because it's lesser, numbers to go for this retake where 3 guns are now in possession that have been noted over at DRX's side, and you've got really no big entryway in towards the retake too. No drones. You got what? Something with a judge. Yeah, he could try and set you up with a stun or a flash, and Jin can maybe try and get in I can, but it just is really difficult. So really well done from DRX to get this lighter eco round come out from them. And on the flip side for PRX in this scenario, the anti-eco, yeah, a little bit lopsided. Not the way you want to start. It sucks. Yeah, no, absolutely. Nothing else that I could say. It sucks for PaperX, but just a masterclass at how DRX was able to work this around. เหี้ย1-1 แล้ว Using Forsaken don't play against him. The Outlaw. Sudden angle, and he takes a player down. And also for, was it Mako around C Mound? Like slow creeped up with that right click? That was nasty. Free gun, by the way. But finding the right timing, right? I got to say, Marco's lurks on Icebox as well as Haven have been absolutely impeccable. So it's great to see that he's still carrying that around on this map where if you're playing towards the seaside, right, you're not having a proper sentinel as for PaperX. So you kind of do want to go for a little bit of these peaks here and there. And unfortunately, you're going to have to maybe reel that in a little คือช่างมาซ่อมเน็ตก็ผิด A little bit tough. Maybe you just don't กลายเป็นลูกกะลีหีเหม็นเฉย things to think about, but at the same ดีนะ time, mention some of these plays. You do have the waylay on the Forsaken, and he's gonna dive all the way through. Does have the smoke to support him, but at the same time, DRX reads that, and it's a quick flood into the B side. That was a mouthful. Now, on the other side of the smoke, the Prowler sent through. Bane reads it, and he's able to spray and gun down every single player from PaperX. The only one left. Mind Freak spotted up at the move, but it's gonna be the spray from him in this time. เหี้ยมันลั่นจังวะเหี้ย DRX ก็ตอนเนี้ย Yep, all good from them. I do like the little cheeky bait and switch over at that dark cover in the breakable room though, right? When the Prowler goes over towards it and it bites the player towards the right, player towards the left is the one to swing out immediately to catch him off guard. Well done from Bane, however, to just get some individual shots coming out here as well to get towards that Nightfall too. So that's going to be available for round number 4 after a bit of a topsy-turvy start for these guys over on PaperX. But now you're going to go into the standard 1-1-3 for them that they've got the weaponry. Jing's still down on towards a bit of a bulldog here, but more importantly, this is the round for PaperX trying to equalize, and they find the opening kill. Yeah, quick in with the Outlaw and taken away from Flashback. So เรียบร้อยครับสั่งมาแล้วนี่ครับพี่วัดสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ DRX are keeping some of the PaperX players closer towards the A site. Now they start to extend their legs closer towards C. มาแล้ว Information secure as well. There's still players lurking around rubble. And
you kind of have to give this maybe a little bit of respect. Freeing using both of these cages too. You still have Jing playing on top of Rubble. You know, generally it'll be cleared out from some utility from Bane, but they're looking to renegotiate the situation here at the moment. Spreading around towards front of pillars. Forsaken's just มันจะไหวไหมวะ playing with fire. เปเปอร์เล็กเอาหน่อยดิสเต็ปอัพหน่อยน้อง His head to fall off. เจสันยิง Or at least สวย just อุ้ยเอาจริงแสดงตัวทำไม feel Jing's positioning. So in with that, you know, forcing DRX to trade util for util. The paranoia gets sent through as well. Refract, recalled by Forsaken in towards a safer spot. But here we go, a Nightfall out from Bane. And at the same time, he'll be lurking, hovering around the site. He does spot one player out, and that's going to be Divide. Oh, just trying to regress in towards the position, but that's where they get gunned down. The defensive setup is sound. Yeah, the Nightfall as well actually hits Jing, so a little bit of a misread on the position. ไม่นะโทรโต้จะมีแต่เกาหลีอีกแล้วเหรอวะไม่ครับผมเป็นไปเลยครับ just stepping straight in towards his death at the moment. No one else was able to really get a great trade to find any sort of sense of a round opportunity there. So well done for PaperX at the end. These are the sort of rounds that you want to see from them on these defensive sides. If you're looking to see some good Valorant in this composition at the moment, how a Waylay will be incorporated as well. You see the early aggression towards Rubble. Usually you see these Bridge Tahoe combos currently in the meta, but for a Waylay, ซุปเปอร์เล็กหน้าบิวให้ใคร straight out as ให้ซุป well, เปอร์เล็ก or ครับ just เพราะชื่อ individually คล้ายๆกัน go for the shots. This Hey! time, however, Quack, by himself, it's not going to work out. Yeah, you do need a little bit more support. Fortunately, the timing on the refract not quite in hand. PaperX, though, with a bit of a, what is this, a 3-1-1 split? They're pushing all the way out C. Sure, that could work out. Getting A over onto DRX. Yeah, they're going to have a quick retake here towards the น็อกเลยเหรอ or rather a quick เอาดี now the jig is up. They know freeing คือโดนเข่าเข้าหน้าเหรอ Thing here, though, has gone unnoted for the time. Still just to try to keep himself hidden out towards stairs. อ๋อไม่น็อกแต่ชนะคะแนนเหรอ We'll regroup. ไม่เอ้าค่าน้ำไม่ผ่านก็คือไม่ได้ชกเลยเหรอ Actually allowed something to get in towards the dark cover and buy some more time for the rest of the team to start to get over here for the retake. Oh, okay. Flashback does get back in towards Tree. Hyunmin, though, still holding the position. Armageddon sent through by Divide, but it's not going to help out all too much. Not quite. แต่ซุปเปอร์เล็กชนะรถถังนี่ใช่ปะ Just the choke points out around Heaven. The shots out from DRX still being able to push PRX back where they come from. Yeah, everybody knew what angle they needed to hold there when the plant was down for DRX too. You know, no one faltering at that moment. อ๋อชกแต่ไม่มีผลต่อให้นาบิวชนะก็ไม่ได้แชมป์อะไรเงี้ยเหรอ Too aggressive when they ถ้าเราชกไปทำเหี้ยอะไรล่ะ is just going to be protecting that spike, right? They know where the retakes are going to be coming from, essentially stairs or from heaven, and they just act accordingly. Really well done on a round that actually could have been quite damaging for them. Had something found some right timing in towards a cutoff from the tree explosion. Now in towards the eco พี่จะชกกับผมไม่แล้วต่อน้ำหนักให้นั่งมาดิ potential dual fight up through C, up through ถ้า mid. ต่อยให้ฟ้องพ่อฟ้องแม่แม่งไอ้เหี้ย Off with just the pistols. I mean, trying to surprise DRX at the very least. Something we'll be able to find something with. บัสฟังนะเล็กค่าน้ำไม่ผ่านถ้าเล็กชนะแชมป์จะว่างเปล่านาบิวแค่ชกอยากแก้แค้น Yeah, เฉ this is where ย things could get problematic if we see some แชมป์จะว่าง individual heroics come out from Forsaken. ๆคือตอนนี้คือซุปเปอร์เล็กคือเสียแชมป์แล้วคือยังไงก็เสียแชมป์แล้วผมพูดถูกไหม In hand, though, he does have the Vandal. One away from the convergent paths. Mind Freak will be able to push on through, and that's going to be an instant sheriff shot being found. Tree being trapped open and goes in with a paranoia as well. But look at that. Counter paranoia coming out from Mako, as well as Bane to hold the position. Mako swings back around on the other end as well, and that's 2 kills. DRX will not go down without a fight. Yeah, Bane's been pretty good in how he's navigating a couple of these multi-frags here as well, and just helping out with this standard utility at the beginning of the round. It's exactly what you want from a fade on this map. คู่ต่อไป instead of the breach. อะไรแข่งคะทารอนเจอทีมซีเคทครับผม It was just again these eco rounds to come on เหี้ยแล้วเสียแชมป์แบบงงๆอะนะ from PaperX apart from ไอ้ the เหี้ยค่า kills น้ำที่ there, ไอ้ everyone 0.0005 ป่ะ untradeable. But this is the important ใช่ไหม thing. These are the rounds where you can play with. I mentioned แล้วค่าน้ำมันช่วยเหี้ยอะไรวะ toxic stream a little bit earlier on. มันช่วยอะไรในมวยวะ สำหรับใคร Usually can play good โอ้ operators ย behind it, but for the beginning ใคร stage of มี this ความ round รู้ at the บอกผม moment, ที operators looking at the wrong spot. Mind Freak gets traded out. That's a C อ๋อ side แต่ต่อย open จริงก็แพ้ for เมื่อกี้ taking for DRX. Timing on the แสดงว่าทั้ง right there ทั้ง once เสีย again แชมป์ as well. That's โอ้ something อย่างนี้ to watch out for. And in with the โอ้โห C's. แต่ถ้าเกิดค่าน้ำผ่าน ไม่งั้นนาบิวก็เนี่ยดิ The dominoes, they just นาบิวก็ได้2 keep แชมป์แล้วเนี่ยผม going. พูดถูกปะ Flashback off to another kill up around Waterfall, and that's just Divide left. Alone and cold, the Prowler.
just seeking his position as อ๋อ well. I ทำ mean, ให้ this มึง guy ไม่ is ตอน gonna แก่ hang back. Yeah. That's just the cascading stumble on the back of that one, unfortunately. When you lose Forsaken and Mindfreak gets traded out, you got some awkward shots from the rest of the team that need to dig deep to try and get you back in towards this round. It's just too quick to try and figure out there, unfortunately, for Paper X and for Devi. Just trying to see if you can take this weapon in. โอ้ยเหี้ยปวดหัวไว้ในหีดูแข้งเลย Quite the ways away. พ่อมึงวนกล้ามตรงกล้ามเนื้อหี So แต the ก priority is going to be to hold the gun, see what damage you Hey, can do in towards the next round. And conversely, I mean, I'm looking at DRX here, Quack, and I'm seeing them swimming in cash at the moment. So they are really good for a couple of gun rounds, and that poses a bit of a problem for Paper X if they're not able to figure out the beginning. อ๋อ stages เวลา of these ต่อย rounds น่า to จะ get โดนน้ำก่อน themselves โดนสมอง opening frag and reset, like what they were doing over on Icebox, for example. I am quite fond of Scrooge McDuck. So that's exactly what DRX are looking like right now. โอ้ Another moment of multi-fragging to come out from some DRX members as well. And yeah, not liking what you're going to be seeing. You'd expect this one to come through from Alex, and that it is. ถ้าน้ำน้อยแปลว่ามึงชักว่าวบ่อย What's been อ้าว working งั้น for them so งั้น far, พี่เล็กเรา right? ก็สาวยับๆเลยเด็ Having this waylay again, ค่าน้ำไม่ plays ถึง very อะ differently to the common meta that we're starting to see. And even then, DRX aren't playing the common meta technically that we're seeing, right? They do have options where they can go for like C's and nade combos. น้ำมันทำให้น้ำหนักลงง่ายไงแดกยามันก็ทำให้ฉี่ออกหมดละน้ำหนักก็ลงง่ายเขาเลยมีค่าน้ำไม่ให้ลดง่ายเพิ่มง่ายไงอ๋อ So far, just getting punished straight up by DRX, especially with how they've been spreading all across, whether it's C or A, just continuing to keep Paper X at bay. ไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องน้ำหนักเลยไอ้พวก Well, สู let's รู้ see if this มั่วจริง timeout is going to be very impactful for the side of Paper X, or if DRX are just หรือ finding ว่า some โซซาย really เซ good ฮาย momentum เปเปอ on ร์เล็ก this เดีย attacking เอ็ก side โซ and ซายโก exactly what they need to do in their layering and their progressions around the map. Big old stack from Paper X over towards this A side of things. Bit of a 1-4. Mindfreak can drop the Viper's Pit if he gets a little bit sweaty. Yeah, it's a 1-4 on the other side as well, though, Komodo. So VCT เอากี่ทีมครับรอบนี้มาสเตอร์โตโรโตรอบนี้คือเอาโฟนละ3ทีมครับ on the other side of C really quickly. Instead, he's แล้วถ้าเกิดทีมที่ได้ไป T1 He heads Gen on G right back DX in, อะ Flashback กูเลิกดูแล้ว clearing มาลัว everything out, so it definitely is going to be heading จริงกูเลิก towards ดู a จริง bit more of a retake setup from Paper Rex. สัตว์ And it should as well. You've got the convergent pass, but I'm really liking this from Flashback. Getting up and dirty with a judge as well is going to be a scary thing. Yeah, it forces you to just spend a bit of utility or something, anything possible, just to reclaim a bit more space. That's what they're looking for right now. Hence, a couple players up around Mount. DRX knows that though, and Freeing just marks their backs. DRX continues to hold them further off, and now it's going to be Mako blocking off Waterfall as well. Even with the until Forsaken finds this one frag off the other side of the doors. However, Flashback has snuck on through as well. A bit of a showstopper in at the hands of Hyunmin, and now Jin comes back in. Time not on Paper X's side, and Flashback just plays it safe, hangs away from the shadows just to hold on to that rifle. Paper X kind of in dire straits. ไม่อ่านบ้านแดงไม่ก็อ่านอยู่ตลอดครับ Quite late on that rotation through towards the A site and the flank as well, and unfortunately the fact that the kill goes over towards the Freeing and he's able to just use the hat to get all the information. Things go from bad to worse. 5 versus 3, looking a little bit sticky towards the tailor end of that, but again, you got to just think that the spike is ticking away way too far at the end of it, and the investment of those ults at the end there kind of for naught, bar saving the gun is โดยปกติแล้วการลดน้ำหนักของนักกีฬาประเภทต่อสู้จะทำการลดโดยน้ำเช่นวิ่งหรืออบซาวน่าแต่ในกรณีที่แย่ที่สุดคือกินยาขับปัสสาวะทำให้ร่างกายเกิดไม่สมดุลอันตรายต่อระบบไหลเวียนเลือดกระทบไปถึงระบบประสาทปลทำงานสายนี้อยู่ครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณสำหรับความรู้ครับแต่กูไม่ได้ถามหยอกๆ by DRX so far. Yeah, and I mean this is only going to be a 1v3 setup for Paper X. You're just going to forget about that as DRX. You're just going to sniff around the A site and what you can do. Flashback does get taken out though by Jing, so we do equalize for the moment. Straight back into the door. That smoke, it just blocks off so much and allows for Hyunmin to walk away with the kill. If that pit falls, that's going to be trouble for the C side as well. So Mindfreak just still trying to hover around it.
But as soon as that kill goes off, ทำทรงทำงานทรงนี้ถาม Google แล้ว copy only other ไอ้เหี้ย part of the map, and that's going to be the B site. แม่งเป็นกูนะเว้ยที่กูจะไม่มาถามให้พวกเหี้ยนี่หรอกจริง does force a bit of a trade. รอบหน้าส่งให้ผมส่วนตัวนะ instantly freeing finds the แล้วผมก็จะบอกว่าเอ้ยไม่กูเคยเรียนมาไอ้ซาดเชิงหน้าจ้าด If you can take another weapon in towards the next round. It really stumbles in the beginning, doesn't it? When Forsaken loses his life first, it's just really quick to come out for the rest of DRX. แล้วโดนยับเลยเป็นแบบนี้ That round, a couple of trades to come on through, overwhelming force in towards A. You have freeing, sleuth in towards the B site. Freeing, Recognize so no one's side, there. so And that's a mine. quick call to just say, hey guys, come over here. We got a free site. Let's just play the round to the numbers. And well, now they'll be winning out this half no matter what. And that's just been the pattern for like the past 3 or 4 rounds. We constantly see Forsaken trying to initiate something, possibly. พยาบาลมาเปลี่ยนภาพกูใหม่ยังครับ He keeps getting gunned down. And by himself as รอ well. เปลี่ยนให้แม่มือทีเดียวหน่อยเฮียนอนเยี่ยวแตก A lot of the successes when you look towards a map like Lotus จิ๋ม is ขาดโดนนิโก้ลุม combining เซิ a ร์ lot ง of อะ your utility for challenges, right? If you're going to the bread and butter, you're looking for utils over towards rubble, right? Where you're getting stuns, you're getting mollies, you're looking for the contest, you're generally getting a shrouded step omen or even a raise to get towards top of rubble. And we've seen that toyed with like once. DRX are kind of เดี๋ยว given a กู little เดิน bit ไป of free ถาม rein over พ่อ the ให้เลย as I ไหม actually say that. This ครอบครัว actually นัก looks มวย like เก่า Pepper Rex ทุก do คน what เข็ม we're ขัดเต็มบ้าน Okay. เดินไปถามพ่อครอบครัวไม่คือสมัยพ่อมึงเด็กๆพ่อมึงซื้อเข็มขัดมวยปั้มปลอมมาหรือเปล่าเอาดีๆนะไม่ใช่พ่อเป็นนักมวยนะไอ้เหี้ยแต่ก่อนอินนี่เปล่าอินพวกทิเบอร์เอสเปล่า Okay, Mind Freak just hovering up towards Mound. You do have something ready with, well, maybe the Rolling Thunder on the other end of B, but not too much at work for information on the ends of PRX. The clone instantly sent out, and that throws something โดน off. ตัวปลอม Forsaken though, trying to work around Baby Door. จบแล้วว่ะ Gets ไอ้ gunned เหี้ยยับ down ว่ะแบ as บเนี้ย well. แพ้ 2 ว่ะ players remaining. That's ได้ Mind เบียน Freak ได้ and 1 Jing อุ้ย trying to work along opposite ends of the map. Yeah. Individually, I mean, if they're able to find another kill or 2 apiece, that would give them the shift to the rounds. Gunman. พี่บัสขึ้นชกวันไหนครับ That will be extra information. พ่อ for กูไม่ได้ DRX เป็น as นัก well. มวย This แต่ is ชู what they ควย can นักเลง do. มีใครเอาปะไม่ใช่ล Spike this early ำกูรู้ on. พ่อมึงไม่ใช่นักมวย Mind อ่ะ Freak กูรู้ though, towards the back. แต่ตอนนี้มึงมาสตรีม Instantly ก่อน alerts 2 players from DRX. A bit of a แล้วมึง high ชู low. ควยให้ Confirmed the ไอ้ handle. แทงอย่างเดียวเลยอะตอนเนี้ย Let's let this just ทำไงอ่ะ Again, Hey, not Nian, enough time. you He's need to come, can they, seal young the deal on this one, Huh? unfortunately, and head for the hills to take the gun in towards the next round. We're really seeing that ไอ้กู see เปลี่ยนชื่อมา occur แล้วแต่ไอ้ลำไอ้ a เฮียเป้ lot here ไอ้เฮีย for เป้เนี่ย Paper ไอ้เงี้ยน Rex. Yeah, the second time that he's done this so far in the map. Walking towards Marco's พรุ่งนี้ crosshair กลับ as ครับ well. เรา He's ฟัง not มา even ส่ง gonna be able to ไม่แล้วมึง hold ไม่ that ส่งมา gun ที่ for the แคมป์ next อ่ะ round. เอ Oh, อล้ำ not great for Paper Rex, Komodo. No, not at all. And now ปกติ you're สั่ง finally เฮียแล้วก็ getting ส่งมา forced ที่ into แคม a ป์ little bit of an อ๋อเดี๋ยวนี้สั่งไปลงคอนโดแล้วเออ 8-4 in the half. ไอ้สัตว์ I'm looking towards the util again over at this A ไอ้เหี้ย rubble. มี and it ความ just รัก feels นะ like they're trying to do the util to command respect and they're not doing anything on the back of it. You're caught in no man's land trying to reposition ไอ้ yourself. เฮียแล้วแม่งซวยนะ And Blackjack is just getting ahead เจอ of it. เซ็ก He's น been รกของ really น้องกูอะ sensational for a couple of these opening frags set up as well by Bane's utility, for example, or you're getting Freeing's util in there, the camera and the cages to ฉายามันไม่ใช่ลัมมี่สแน็คนะลัมมี่เซ็กนรก and just seeing what weaknesses mid-round and early round in the map itself right now that PRX are exposing. I hear what you're saying. You know, it really is kind of that show of force to try to keep DRX away, but ไปแดก DRX ข้าวมันไก่กับใครไม่รู้ ไงปากีอ่ะเฮ้ย they are able to just Oh, walk in D. and disrespect whatever Paper X is trying to set up, and with that, you know, it's often DRX finding that opening pick. So that's a problem that ทำไปแซวเขาตอนนั้นมึงยังไปเช่าหอพักใกล้ๆเขาเลย both timeouts ไม่ได้เช่าหอพักครับ being เช่าบ้าน spent in this first half. What do you reckon ไอ้ Paper เหี้ยเอาความจริงมาพูดกันดีกว่า They are playing on the back of we're winning these next 2 rounds, we're getting the pistol round and maybe a bonus, and then we're back in towards the map. We've done it before, technically already in the series, right? อยู่กับ But พี่ this ทอม feels a little อยู่ bit กับพี่ทอม different มี่อะ2 คน now ทอมมี่ to the เหี้ย last เลย few maps. ไอ้ล้ำไอ้ตาลนี่ยังไม่รวมนี่แบบนี่ยังไม่รวมแบบพูดได้เลยวะไอ้เหี้ยแม่งคนเก่าหมดเลยดิปัญหานะคือถ้าพูดไปนี่แตกหมู่กูบอกเลย
Parex, you do have control of rubble at the moment, but 9 times out of 10 you can อยู่กัน6 คนน่ะ clearing with a พ่อมึงไอ้สัตว์ composition are playing. You've still got 2 Prowlers as Bane. You've still got a clone if you want to throw that out. Drone as well though, and that allows for Forsaken to push พูด out. ได้ชิวๆจบกันด้วยดี Find flashback เอาดิ possibly, but จ even บกัน with ด้วย the ดีเหรอ aftershock, flashback, outlawed hand, he's able to work alongside his teammates. Yep. Kills off all the way across the map, even แล้ว outside มึงได้นอกใจเขาป่ะตอนนั้นน่ะ Paper X ไอ้ลำตอนนั้นมึงได้นอกใจป่ะวะกูลืมอ่ะไม่เคยเลยโอเค Contingency plans at the moment, and when you do shift into something, he gets 1, you trade him พี่บั out, สอวย it's พร 9 to วัน 2, so เกิดเพื่อนผม timeout. หน่อยครับ เพื่อนผมชื่อ You wish you ฟา had it in your back pocket ชื่ still, อฟา Round in the แฮปปี้เบิร์ดเดย์ครับฟาร์มมีความสุขมากสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับคิดสิ่ง You ใดก็ start สม things ภาพ off เจอ on a สิ่ง map ดี like ๆในชีวิต Lotus, นะครับ you ผม need to get that early space, but when everything that you're trying, everything that you're attempting gets thrown away by DRX, เมินอะไรมึงก็หาดูวะ you know, ไม่มีใครตอบมึง even ไม่ with the timeout, I just ไม่ imagine หาด้วยตัวมึง use เอง the เมื่อไหร่มึง halftime จะเจริญ pause เฮ้ยอะไรวะน่ะ get your head, เพียนทิพย์ใจเย็นครับพี่ Yeah, I mean, อย่าเพิ่ง you เถียง just ครับ really get 1 foot in front of the other at the moment. ขอบคุณสำหรับซับนะครับผมเก่งสเปซ You're really drowning essentially as Paper X here. You do fashion ทารอน yourself แข่งวันนี้ครับผม something ทารอนแข่งวันนี้ this last round at the moment, but Freeing finds Jing. ไม่เคยนอกใจใครเลยลืมที่อะไรก่อนว่ะ You've got flashback just to ใช่ mention to clear all of the C ไม่เคย site, and then the จริง team ๆ can just จริงๆ plant ไม่เค to ย their heart's content and set themselves up for a pretty strong post plant. Though I will add, I will admit, something and Forsaken's ults could actually upset things. Hopefully, possibly, already starting things off with the Nightfall as well from DRX. Paper X all towards Waterfall. The Roll Thunder gets collapsed through. Hyunmin, though, still able to find a shot nonetheless, and now swings off the other end of that pillar as well. A second kill, another one from Freeing, and now flashback from behind on just the Sheriff. DRX will close this first half with a 10-2. I swear, sometimes Quack stuns แล้ว in น this อกกาย game มี are ไหม very cosmetic because ไอ้ลำนอกกายนี่มีไหมวะไอ้ลำนอกกายนี่มีไหมเฮ้ยไอ้ลำหายไปไหนวะเฮ้ยลำน้อง And here they just look at that and they know what's going on. It's just incredible how Hyunmin is still able to land that shot against Forsaken, no matter. So there it is now, halftime. I really have to wonder, even on round 11, ว่าทารอนหนักกว่า that was the one off ไม่กูว่าทารอน Alex's timeout. They ทารอน had น่าจะ no โหด set plan. ทารอน They น่ะ were เชื่อกู trying to pinch on the flashback. But even with all of those utilities Hashtag through, เซ็กนรก maybe it's a bit of execution, maybe it's a bit of ไอ้เหี้ย marksmanship, but they weren't able ถ้า to ใครถามว่า execute เซ็ก that นรกแปลว่าอะไร strategy มันเหมือนแบบ to โด the น way แผล that they เผาอะ envisioned it. Well, it's just not, a good mental spot to be in. โดนเซ็กนรก All ไอ้ the ล consecutive rounds that DRX did have, Yeah. they were rounds where they were เป็นสวยนะ different a lot of the time ไอ้ from ซ่า DRX as well. So they're figuring out in these rounds what are the strengths, what are the weaknesses, and just adjusting things within the midst of the round, even when they lose an opening kill. พี่คิดไงที่เขาบอกฟูลชิป You got to remember, เรื่องของ pistol พาวมัน round is the round กู that เจอ they กูต่อย closed ปากมัน down. อะ So it wasn't even that they got the 2 rounds as gun rounds, right? They were in a weaker sort of state too. Yeah, that's just really, really tough. DRX being able to read Paper X to a T, like you mentioned, with the strengths and the weaknesses, they know how to work against this ตอน competition. แชมเปี้ยนชุดเก่าพี่ทีมก็บอกซ้อมโหดมากแชมป์แน่ Pull yourself backเอาดิ into ไอ้ this ทีมพูด game, งั้นเหรอ especially after this little halftime break. Can Paper X bring us to an even scoreline, or will DRX close it out quick? Yeah, well, you got to remember, it all starts in a pistol round, and it can certainly steam from there. But will it? Will it? For now, we can say for sure at least DRX playing somewhat default. พี่ใหญ่เกินไม่มีใครทนไหวใช่ป่ะเลยโสด Instantly into C. Forsaken trying to throw off some crosshairs. อะไรวะอามอยู่ดีมึงถามเหี้ยอะไรเนี่ย Dash as well. กูแล้วใช่ไหมนี่ต่อไปนี่คิวกูแล้วใช่ไหม Through Forsaken double backing in off of that little smoke, and that's 3 kills already for Paper X. Yeah, nicely done to open up. ถ้าเล่นได้เหมือนซ้อมใช่ไหมไอ้บอยกลับมาไอ้บอยสรุปมึงอยู่แรงอะไรนะกูไม่ลืมนะบอยอยู่ดีแสดงตัวมาไหมมึงอยู่แรงอะไรฮะบอยไปไหนมากูไม่ลืมนะที่กูถามมึงอยู่อ่ะไอ้บอยมึงอยู่แรงอะไรเนี่ยเมื่อกี้อยู่ข้างนอกอ๋อกูรู้กูถามว่ามึงอยู่แรงไรกูไม่ได้ถามว่ามึงอยู่ไหนแรงเขียวเหี้ยเก่งแล้ว
แพทหรือ Ascendant เลิกแล้วครับ ตอนนี้โสดครับหาคนรู้ใจ through as well, but what affords you a difference is Waylay being Bad in dag front of don't it, move. and then when you do get a little bit overwhelmed, you can refract out. Meanwhile, the rest of your team, they get in front of this utility because it expires as well, and they can just start to scale up and play to the better weaponry here, Quack. Yeah, a bit of positions being spotted out เงีย as บไหม well. บัส Thanks อุ้ย for the มา early ถามอะไรอย่างนี้ ult. เลย Dropped, but Hello? what? Oh my goodness, the Okay. ดูคำถาม classics. ดิ They're still finding the shots. Paper X at least ไม่งอเขาอยู่ไหมไม่ได้งอครับคือ with ขาดแล้วครับ rifles of ขาด their แล้ว own, marking the back as well. That ตั้งใจดูหน่อยครับ almost ผม got ตั้งใจ out ดู of อยู่ hand, Komodo. Yeah, sometimes you got to wonder, are PRX giving DRX a bit of a way in, a bit of an option here, but no. It was คนเรา one of สา those มารถ times กลับไป where หา you go คน for a เก่า little ได้ bit ไหม of the บัส stack. ไม่รู้ and ครับ you แต่ just สำหรับ have ผ to มไม่ contend กลับ with แน่ the นอน utility and the shenanigans that do bring you a foot there. So well done from PaperX. They do not drop the secondary round unlike the first half, despite the classics getting the damage in this โสด one. มาก And ไหม now บัส you shift in towards a round where โสดมากครับผม bonus โสดมาก rounds, ครับ right? But again, you kind of got to win this one as PaperX. So what differences are you actually looking to do? What are you looking to play on towards the strengths of? And it's got to be Forsaken to get dirty in towards these fights again. Playing on towards a shotgun here, missing the first shot though. Can't refract out, unfortunately. And that's what it is. Paper X with เคย the way the เคย style คิด in จะ which มี they're แฟนเป็น playing, ผู้ a ชาย lot of บ้าง it ไหมครับ relies on the entry. คือเอางวงงั้นกันเหรอ When it looks a little bit shaky like that, you เอา just ควย gotta ชนกัน imagine ใช่ไหม something psychological. ไม่เคยเลยครับผม Nonetheless, though, with that chaos being ensued, they do get the B site. ไม่ They เคย do เลย get the ครับ spike down. And ชอบ with ผู้ that, หญิงครับ Mind Freak watching the back as well. Can be a little bit claustrophobic staying in the B site though. So for PaperX, they want to have a little bit of a peek in towards C-Link here. Okay, they might ไอ้ be able เหี้ย to find เอา that งวง back ชนกันนะ up towards Spring. Mind Freak, สวัส as I ดี mentioned, ฉันชื่อจะบา has แก้ว control เธอ over ชื่ออะไร pillars. ก้าง With that as กล้ well, วย a possible angle ปั๊บ into the ปั๊บ spike. ปั๊บ He ตี does กัน have หักกันไปข้างไอ้สัตว์ Yeah, I was going to say the poison cloud, but still, at least the cells come back in from Jing, or from Devi at least. But still, that DRX continues to flat forward. Ooh, just trying to keep him at bay. Something low HP, but has to land the headshot. Free and crouches underneath the crosshairs and gets the job done. That's going to be the defuse. DRX up to 11. Yeah, good work on at least getting กลับ it มารักตัวเองที่ถ้า defused พี่ไม่รักตัวเอง halfway ผ when ม you จะ see รัก that พี่เองพร้อม snake ดูด spike ปาก come เอา on มา in คุย and แต it ก misses ปาก its เลี้ย mark ตู a ด little ให้ bit. It starts to get a little bit อะ worried, ไร but วะน่า Devi sending in the salvos brings a little bit of เฮ้ย ฮัลโหลครับ towards แม่ the end there. ลูกใครครับเนี่ย Game plan actually, despite losing the first kill, it goes โอ้ nicely, right? They got the space into บริการดีจัดอะ take a little bit more forward space. The haunt though, again, Bane. I keep saying his โอ้ย utility นี่รัก has จริง been นะ so impactful with that haunt and with the prowlers as well in this map so Full far. service There have been some really great openings. ไอ้นั่นบอก and ฟูล closing เซอร์วิส Utterly effective, especially with how the entire team has been playing it even as well. Now the 1-4 split for DRX. Just a bit of run control. มึงเคย Quick อยาก back ลอง through โด the นเอา doors ถูด in บ้างไหม B-side. บัสมึงคิดว่ามันน่าจะขี้ Towards, คล่องไหม pillars as well, and they do ไม่เคยเลยครับ information that they need. ไม่เคยเลยจริง Even though DRX ๆ ไม่เคย as well คิด hit เลย back แม่ง wins คือ the มึงอะ previous คิดได้ยัง round. ไงวะ Not afforded enough to go in with a full buy, so it's the Hyunmin show potentially Huh? getting a showstopper online. You can shuffle คือมึง weaponry up มึง as เคย well คิดว่าคือมึงอยาก and เคยอยากโดนเอาตูดว่างั้น They do decide to end things here in this ไอ้ B-side. เหี้ยมายังไงเนี่ยโตมายังไงเนี่ยมึง Went น่ะ in along with light speed dashes, and it just baits that showstopper out from Hyunmin. So That's nice. it's not going to be able to fire that off into anything effective, possibly. And that's the effectiveness of the Waylay. Still, though, does it open a door up for Paper X into a site? Information on the little shoulder spot. Got a call for your teammates to start to get some rotations over because these pistols, I mean, you need to be in close proximity with crossfires to do damage. On with that, Oi. flash and the execute now falling Oi. through. Forsaken though, off alongside the smokes. He's able Oi. to find three, but Hyunmin finds his own as well. The Phantom picked up, and it's going to be มาแล้วครับ Mind มาแล้วครับ Freak 11 to 5นะ stabilize for Paper Rex, bringing the score up to an even 5. Yeah, keeping DRX off of map point and ร series สนิยม point คน for เรา the ไม่เหมือนกัน opening เป้า of ไว้บัส C1 เออ here as กูรู้ well. ไม่อ่านบ้านแดง So ให้ you can continue to go in ไม่ with that. หิว You're kind of ripe and ready for ไม่คือผม some รู้ good ครับ damage. ไม่เคยดูถูกรสนิยมใครครับ แต่คือแบบ ผมไม่ไอ้นี่จริงๆครับ ผมไม่ไหวจริงๆคือจะให้ผมอินกับการโดนเอาตูดอะนะ Tempted over at Rubble. And it's looking like DRX want to do the exact same thing. So for some pressure now, over towards Flashback. It's a bit too much too. Recognizing the drone would leave him isolated. กับ TRX ทีมไหน Unfortunately, เหลือ bringing แค่ชื่อ first กว่ากัน casualty. So this is going to be PaperX getting him Ui, towards cái this C gì bay. site.
PRX ทีมไหนเหลือแค่ชื่อว่ากัน a long while, but very welcome one indeed. So possibly Spike มา planted โสดเหรอ โสด now. แล้วครับผมโสดแล้ว Meanwhile, for DRX to reclaim a bit more space, they do have to watch out for B though, because something is lurking in the shadows. Now you might say these ultimates used. มันเหยียดเกย์เหรอไม่คือกูบอกว่ากูไม่ได้ชอบผู้ชายแต่กูไม่เคยด่าใครเข้าใจไหมใครจะชอบอะไรชอบเลยแต่จะให้กูคิดแบบว่าโดนเอาตูดอะไรอย่างเงี้ยป่ะไม่ได้วันเวครับ If you were able to bait out an Armageddon or a convergent pass, I think you'd be quite happy with the turnout, even if you lose the round. But the fact that PRX are kind of finding one kill and the space in towards it, and ลองเอานิ้วแย่ๆดูก่อนเผื่อชอบ you'd be a little bit worried for DRX. เนี่ยคือคุณก็จะยัดเยียดให้ผมอย่างเดียวเลยอ่ะคือทำไมวะ A little with a capital L though, Komodo. Correct, yeah. Just a little slightly. I know. คือผมบอกว่าผมไม่ชอบคุณก็บอกให้ผมลองเอานิ้วแย่ๆดูก่อนเผื่อชอบ คือคุณเป็นคนยังไงวะ Yeah, there could definitely just be one explosive round to come out from DRX, and if you're a Paper X where you're losing a couple of members in the next couple of rounds here and there, and you're not managing your economy nicely, it could get the 12th and then the 13th map is done. So you're going to try and call this a little bit early as DRX here. You save 4 weapons as well, right? You lose one member, you call it. All right, we're going for a timeout. We're going to stop any momentum to start to be built up by Paper X. แม่กูเหนื่อยว่ะ As well as to keep the guys เพิ่มไม่ถึงคู่2ดูแล้ว needing to stay focused all the way towards the end of the map. It is one away from that series point, but at the same time, if they start to lose focus, that's where Paper X gets to build it back up. And as we have seen, that previous round was instantly done when Fring fell outside of C. So tiny things like that. จากวันแรกถึงวันนี้พี่บัสดูดีขึ้นเยอะมากเฮ้ยขอบคุณมากครับ It's ผม quite the important one here as well. So it's good to see that สเต็ปนี้เห็นไหมว่าไม่ครับผม engagement อยู่ in 2 these คู่คือ cameras 2 at the คู่ครับ moment too. ผมบอกตรง As I say that, it switches to what's looking like a little bit of silence. Well, that's not true. The camera's a little bit clipped. We can't see Termi, wagging his tongue a little bit. So a little bit unfortunate, but nonetheless, can definitely bet there is quite a bit of coach intervention. And we're just wondering what the changeup is going to be. Still very much is. มึงเปิดจอเต็มโชว์ตูดให้มันจบไปเลยบัส I mean, that's what the Cypher ไม่คือจะทำไมวะ as well as A and แต่ปากหีเหมือนเดิมไอ้เหี้ยมีแวะนะมีแวะเวียนหน้าอะโวคาโดนะเมื่อกี้เพิ่งชมกูเองนะแต่คือขอแวะต่อยกูหน่อยแหละ Such as this as well, and up and down in that wall over towards A. You're not seeing anything too forward from DRX there, but speaking of forward, Paper X straight up through pillars in towards the front of B, so they've got some options to go for a bit of a C split if they want to quite nicely. They can always pivot back towards A if they want because of the lurk that'll come in from Mind Freak, but you're ulting in towards this C side at the moment, spotting some information if you can. Oh, Refract's timing is actually out, so Forsaken is stuck. He has to hold it through as Hyunmin falls. Yeah, he did throw out the stun. นึกว่าจะไม่ได้แล้ว And there it is, into the B side as well, as the ult does its job of throwing a wrench in the plans of how DRX wanted to operate across the round. It's just Mako now. Spots out towards the back though, and that's Forsaken gone. Smoke back in. He goes onto a bit of a tap. Plays around the edge. The snake bite, not quite burning at his feet. Yeah. Goes for the reload though, and that's the second ultimate being baited out from Paper X. Mako, I think he's done his job. Whether or not he wins the round, he's gotten effective utility away from Paper X. Now just looking for a possible kill or 2, and there it is. The first one. He walks right into ไม่ทัน it. ครับไม่ทันครับตอนนี้ได้คุยกับน้ำบ้างไหมไม่คือมึงจะให้มันคุยอะไรกับมันนักหนาคนเฮียอะไรคุยกับน้ำไอ้สัตว์บ้าปะเนี่ยบัตรคำถามวัดว่ามึงเป็นลูกผู้ชายเต็มตัวไหมถ้ามึงติดเกาะแล้วต้องอยู่กับลำกัปตันแล้วมึงต้องสืบพันธุ์ใครได้สุดไอ้เหี้ยมนุษย์สูญพันธุ์ละ To make a good meal here. มนุษย์สูญพันธุ์ละจริง Certainly very much could be 4 rounds away from equalizing the score, as well as something back onto the Rolling Thunder. But as I say that, DRX has some ultimates of their own as well. Granted, not the คือ most มันจะสืบ effective ยังไง ones. มันไม่มีรังไข่ไหม Take this rubble control at the moment, and Mind Freak, if he does lose his life, that's a Vandal that's going to be pilfered at the moment. So yeah, they're going to steal that one away, but maybe not คำถามลูก actually, ผู้ชาย because there's an immediate presence back for Paper X. So now they have to try and win around out of 4 versus 5 conversion. And if we look towards the previous maps in this series, ยุคไหนแล้วบัสเปิดใจบ้างดิ over on Icebox. LGBTQ ก็มีหัวใจผมรู้ครับ Especially with DRX up on 16 first kills. Yeah. That's แต่ it คือ though. ผมไม่ใช่ครับ It's a very ผ different มไม่ map. ใช่ Similar composition possibly, but DRX Không pretty sai much have
A lot of it under control now. Forsaken looks to pull the attention away. Unfortunately, instantly tapped down by Mako. 3 players remaining, Komodo, and they look to flood into the B site. They might get the spike down. Drift, holding on to possibly the clone. He doesn't have any more flashes. He got all the information on the positions. And that's exactly what he was looking for with his team. Rolling thunder from something, though, just kind of luring them into the site, but unfortunately, they don't quite get stunned up by it. And with that, now Defy has to pull something out of the hat. He doesn't have utility anymore as well. Just sprays off it's going to be freeing, sticking the defuse all the way in. DRX have found series point. And that's the problem for Paper X now, that they don't have any more breathing room to make mistakes. And that's on the back of such a sensational first half that comes out from DRX. All it takes is these opening kills and then an idea of how to remain present in this B side at the tail end of this round. That's why I gotta give so much credit and recognition to Flashback. Dimensional drift, but not with the intention of popping out and getting all of the information on where your opponent reposition, fine-tune how they need to get on the defuse, get the remaining kills, and that's exactly what worked wonders for DRX. Now, 5 rounds difference. You do have a bit of a build-up for Paper X to go at another round here, of course, and they are looking to set themselves up for quite the quick C play. Oh, that's a missed Poison Cloud high in the sky. Okay, quick and fast into the site at least. Look at this site. I mean, Forsaken คือผมไม่ได้เสียใจอะไรแล้วครับเลิกกันแล้วครับเลิกกันแล้ว Everything all blocked off. Now something on a bit of lurch, spotted out by Hyunmin as well. The site being reclaimed by DRX as Mako picks up the double. Looks to hold the position outside the door. In with a showstopper as well, and an unsuspecting Defy gets blown up. Final score on the map, 13-7. Final score in the series, 2-1 in favor of DRX. ถามว่าจีบได้ไหมไม่ได้ครับผมไม่ได้ครับไม่ได้ครับ Kickoff here. Continuing with some victory, disregarding result overseas in Masters, of course, Quack. But yeah, you want an opening start in stage 1 in this group of A. It's not bad. It takes you 3 maps. We see some interesting comps, I'll say the least, to come on through here, and we see some resilience to come through from Paper X. I really got to give credit and respect to them trying to rebuild through this 2 months that they had off. Changing roles is always going to be a complicated scenario to try and work your way through, but there's definitely some promise. Very much so. Working on some better compositions. None of these scores, by the way, were 13-0, rather contested. So that's lovely to say at the very least. Hopefully, inspire some fans and more support. But right now, still very much so DRX being able to work alongside their fundamentals, work alongside their coaching staff to bring home the big dub. Absolutely. So we'll see. ไม่อันนี้ใหม่แล้วมึงดูนะคำถามใหม่ถ้าแฟนคนใหม่สวยมากแต่มึงระลึกชาติได้ว่าเป็นตาลกับชาติมาเกิดมึงจะแย่ลงไหมไอ้พวกเฮี้ยนี่คือเขาว่างจัดอ่ะจริงๆนะไม่คือว่างจัดเลยคือมึงแบบคือจินตนาการมึงสุ่มส่งจัดออกมานะไปเฮี้ยตาลกับชาติมาเกิด 가시기 전에 한마디만. 그 한마디로 뭐 어떻게? 페이븐 조합이요? 네. 글쎄요, 저희가 공격적인 조합을 하고 했고 잘 된 것 같습니다. 네, 맞습니다. 그럼 바로 오늘 인터뷰는 현민 선수 만나보겠습니다. 여기 서주시면 됩니다. On the stage for the post-match interview, I'm joined by